Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos of tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon of IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Locura na Subway! Shete dia di locura, di 30 di augustus te cu 5 di september. Kies un di e 5 diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink. Pa unicamente djesun 50. Hende ke bira loko. Asina mes, lokura na Subway! Kies un di e 5 diferente subs, opcion di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT of un oven roasted chicken, plus un cookie y un 20 ounce fountain drink pa unicamente djesun 50 na Subway! Eat fresh! Lokura! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm. Ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I. E ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant busca u. Taraco webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Come soak up the taste of Aruba. We have the greatest food and wine. The finest restaurants at Restaurant Week with Aruba wine and dine. Restaurant Week Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba wine and dine. RestaurantWeekAruba.com. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira dai suki. clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Mi ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya! Djadomingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo Ban Kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invitá bo pa nos promé Ban Kaya 2023. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke, un bon siman pa bo y pa boso tur cu ta sigui nos a traves di e señalnan di 88.9 FM di Radio Boguia y tambe a traves di e Facebook page di 24ora.com y YouTube tambe di 24ora.com y tambe pa uno pa 12 ora y mei Pa diesdos 30 PM aki rato nos ta riba Dutch Caribbean TV tambe ariba canal 55 di cable, kablo, ya bo sa. Pero un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Gradeci Dios pa e cuminda y bisa Dios danki pa e cuminda y es mannan cu a traha e cuminda pa bo. Ok, anto e wak kinan mesora aki pa mi fix un poco kinan. Bai manda un video aki nan di mainta pa mi fix e pavo mesora aki. Um, ok, ban como un rato. Tende, awe Red Fish ta será, no? Awe nan ta será. La mata bon, Herbie a bai pisca. E tin un boto awo, no? Herbie Merryweather tin un boto ku el a busca pa e mes bai pisca. Anto e tin dos motor 75 su tras, e dia ta bai leu ku e boto i e ta bai pisca. Ke men pa bo sa ku e ta mañan bo ta haya e pisca fresco fresco aya na Red Fish, e mochinan di entre otro Jampou ku tambe e tin pa bo e pisca i kalko krioyo tur esei nan tin pa bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Bo ta bai un rato, bo ta saboreá e kuminda ku nan tin i nan bufé saká bo dilanti. Djesun sinkuenta, djesdos sinkuenta i asina ta sigui krese un tayoi kuminda bon pa bo saboreá awo mèrdia na Aroneis den Lifeng. Djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayoi di kuminda. Wendy's tin su. Salada, su baked potato, galiña hasá i tambe su sandwichnan sabroso. Den combo tambe bo por ye. Anto bo ta cumpr'é den drive-thru of sinta come den restaurant si bo ke. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Sabroso! Esei ta Kowloon cu tin su fried rice i tin tambe su nasi goreng special hombo. Sabroso! Hopi bon mes. E calcoa la parrilla, hopi bon mes. E steak a la parrilla. Nan tin chicken a la parrilla. Nan tin binti 30. Un diferente tipo di carni den un saus di garlic pica. Hopi bon mesa cu ei ta. Bai busque na Kowloon. Yama nan awo pidie. 582 49 50. Pidi nan un wonton soup tambe. I bo por pidi tambe un òrdu di lumpia, esei ta loke mi kasá gusta, e lumpianan di Kowloon, e ta saboriá nan, bo mes sa, e ta laga nada pa mi, pero pa bo tin un bista mas o ménos. I awe djaluna na The Grand Fish Seafood Restaurant bo ta haña bo sòpi ku ta parti di e special. Anto bo por pidi tambe bo chicken skewer òf karni stobá. Chicken skewer òf karni stobá, esei ta pa awe djaluna. Sí, awe na The Grand Fish ku tin tambe un menu di seafood sabroso, piská fresku. Bo ta ha yama nan dos ochenta diesinku diesinku pidi bo special òf bo kuminda òf bin sinta kome awor aki na The Grand Fish. E lokura ta kontinuá i esei ta di Subway. Lokura, diesun sinkuenta bo ta haya un sub di seis inch inkluí ku 20 ons di koi bebe I un cookie, shete dia. Opshon di sops, esei ta e sinku sopnan ku tin seafood i lobster, tuna, barbecue rib melt, Italian BMT y Oven Roasted Chicken. Esey ta cu e locura di Subway. Café Marily, cuminda crioyo, cuminda rubiano, net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889. Seis ora we tardi, Marina Pirata ta warda riba bo. Marina Pirata ta warda bo. Sí, nan tin mas cu cuarenta aña di existencia, brother. Ey, bo sa kiman ripara? Cu, cu e, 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 e Didi ta mustra mas yong cu Ricky. Didi ta tata. E homber cabel blanco y nan, awor ki poco dia su pols a kibra, pero e ta recuperando. E, e, el a cay, el a cay kibra e pols, pero e pols ta birando bon di Didi. Pero e ta warda bo asina mes na porta pa bo yega y ricibi bo, hiba bo na bo mesa pa bo come un bon pisca aya na Marina Pirata. Cinco ocho cinco, 71 cincuenta, awe seis ora tardi nan ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria! Con por laga brother? Ambo tene aki. Bo ke sa kico nan tin awe? Ha, loto di dia su jackpot ta na 60 mil eldo. 60 mil florin y cu dos florin so ya bo tin chance di gana 60 mil eldo. Mañan cu shete florin ami no ta pusha mini mega, mi ta pusha mini mega plus pasobra e ta dolo si bo no gana e mini mega plus. Hunga shete heldu. Mini Mega Plus. Sinku shen, e mi sabi kuantu ta. Sinku shen sesenta mil florin bo por dal ku shete heldu den wega. Loto sinku, su jackpot ta pará na kuater shenti ochenta mil heldu. I tambe kòrda riba Instacash, na bo rebendedor bo ta kumpr'é i bo por chèns di gana mesora. Kòrda tambe ariba e Multi X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tree òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora e numbernan sali. Esei ta ku Aruba su loteria i Marichi Printing! Si abo Ke traha un par di shirt pa Wel, bo ta bai na Marichi Printing, nan ta print shirt pa bo. Sí, nan ta print nan nechi, nechi, mane esaki, wak mane, nechi, nechi, wak aki. Koki mi tene un par di aña kaba ta bisti, brother. E ta zuiver, zuiver, kalidat ta keda shen, shen, mane ta bisa. I bo ta bai, bo ta, bo ta bai na Marichi Printing, bo ta haña size ku bo ke, kolor ku bo ke, kantidat ku bo ke, i nan ta pone loke bo ke riba dje, nan ta print loke bo ke, ku mashina sofistiká. Sinku ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe. Marichi Printing ta warda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, shete ora i mei, desayuno tei ku kofi, mainta tren pan. Diesdos or, lunch. Eden Garden, bin, lugá dushi pa bo sinta kome, brother. Nice lugá, dushi lugá pa bo sinta rustig, saboriá bo kuminda aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta kaminda bo por hasi ehersisio trempan hombo. Sinku or di mardugá nan ta habri te ku dies or di anochi. Bira miembro di Hardcore. Hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon i tambe salud hasiendo ehersisio i nan tin hende pa yuda bo tambe si tin mester. Sha Wilson Moore ta kaminda bo por ten bo glas di outo. Nos ta kita ten bieu pone nobo. Zuiver. Anto nos ta ten glas di ofisina. Nos tin seat cover. Nos mes ta bistié riba asiento di bo outo pa protehá asiento di bo outo. Tambe na Sha Wilson Moore. E adultonan mayor ta haya extra descuento. Bin cerca nos na Shell Wilson Moore pa nos yuda bo. Bingo Aruba! Ambiente tur djadumingo brother. Esaki ta e bingo cu tin Aruba paralisa djadumingo sin cor. Hopi placa, hopi premio y awor aki bayendo pa di tres aña hopi sorpresa na caminda cu premionan grandi. Esey ta cu Bingo Aruba. Bingo Aruba ta cla pa abo tambe gana placa y cu e weganan di bingo y djadomingo awo ta co grandi tin trobe bo ta bay tende mas di dje djadomingo awo ki tur nan tin pa bo. Cerbes Balashi tapa cu rato nos cerbes nacional. E cerbes sabroso. Bon friu, uh, cu ta baha kita tur calor. Shell tapa blou, tambe gusta, feroz, hopi mes. Mi tabata na Dakota ki di den un restaurant ambo ku ta balashi ku chel tabata lora na ordennan. Sigur no? I Pringles te potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta Pringles, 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 Pringles. Sí, e potato chips ku tur hende ta gusta, esei ta potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kumpra bo bateria Duracell, esun ku ta dura mas. Gianni's Nutrition Center, nan tin bo suplementonan pa bo, tende? Bo suplementonan, nan tine pa bo bo suplemento, bo vitamina, bo proteina. Tur kos nos tin pa bo. Yega serka nos na Gianni's den Hendrikstraat i nos ta yuda bo. Cesar ta keda na Gloria, Cesar ta keda na Gloria, anto nan ta habri djesdosor di merdia pa bo bin lunch un bon kuminda, un keshi yená, un Caribbean pasta, un shrimp pasta, grilled skirt steak, funcha sa ku keshi, chicken wings, salada. Yega serka nos, un bunita restaurant, bo por sinta den airco i bo por sinta parti pafó tambe. Bin serka nos. Nos ta warda bo aya na Sizzle. Nos Sizzle ta ei pa bo. Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. I nos tin servicio di forklifter i truck pa mbudamento. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar. Nos ta check bo sanger pa colesterol, triglicerides, preveni diabetes, haci testen di sucu. Tur esey. Test antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi ku Laboratorio Familiar. 583 14 15. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku ku tur hende ta bishita pa nan purba nan suerte ku e wega di mesa y wega di jackpot. Aldo Molen, ambiente ta tin pisa den fin di siman nan a bisa mi. Hopi hende, lugar tabata rant rant di hende den fin di siman. Aldo Molen, ambiente, muziek, Turista, lokal, kushina bon surtí tambe. Wèl, esei ta e lugá. Te ku sinku or, seis or den wikènt nan ta habrí. Tambe mi kier rekordá bo riba Foot Fit di Birkenstock. Bo sandalianan bunita ku bo ta buskando i e klásikonan di Birkenstock, bo tin nan aya na Birkenstock Store i Backstage Salon ta kla pa yuda bo ku e manicure i bo pedicure. 583 35 11 ta e number di telefòn. Do It Center ta habrí na Sabaneta, na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado ku su karni, ku su berdura, fruta, komestibles i no lubidá tambe ku na tur tres Do It Center nan ta bende bo palo, plywood, lata, biga, pego, sheetrock, cement, betonmolen, verf, kwashi, schroef, clabo, delaston, cu tur cos pa coriente tambe nos ta bende bo. Nos tin hendenan prepara, experto pa bende bo tur e conan aki. Esey ta na Do It Center. La Moderna pa cus di pueblo. E pañanan cu bo ta buscando, cu ta duradero, ta di La Moderna. E carsonnan, e jeansnan skinny, manera muchanan ta gusta. E polo shirtnan na bon prijs. E onderhemdnan, e meyanan pa bo bisti ku kets of bo bisti ku sapato tambe pa ora bo ta bai sali. Tur esei ta da La Moderna bo ta haye. Un guayabera bunita, un sombre o mesa, pechi, faha, camisa, dashi, Blusa, shimis, karson pa e hende muhé lusi tambe. Tur su pañanan di interior, penti bunita, BH, tur e konan ei nan tin pa bo aya na La Moderna. Pasa bishita nan, nan ta ei pa bo i nan ta warda ariba bo. Un bintisinko, esaki ta e number pa adultonan mayor ku ke hasi un yamada i sa mas ki tur tin pa e adulto mayor. Yama nan un bintisinko, nan ta papia ku bo i bisa bo, Shon, abo tin ku, si bo ke un aktividat, tal dia tin tal aktividat pa nos grandinan. Bo ta bon bini. Yega! Esei ta ku e number di adultonan mayor un bintisinko. Wingtun Home Center ta e lugá si abo tin un kushina bashí, pelon, Na bo kas i na bo restaurant, awel bo ta yega na Wintun, bo ta haya tur kos pa bo bar restaurant. Glas, kelki, kos pa traha cocktail, tur tipo di weya ku panchi pa kushiná. Delaster un bo ta haya ku su tapa sin tapa pa bo traha bo konan nechi, hasi bo piská, kuchú pa kòrta berdura, galiña, Carni, pisca, te laatste un con nos tin. Nos tin tur tipo di glas. Yega cerca nos, bin, bo tayona nos tin pa tur cos, pa sopi, conchi sopi, tayo pa, pa, pa pone cuminda. Yega, nos tin ice jugs, nos tin kashinan pa cushina, masha bunita mes. Nos ta arm'é pa bo tambe, nos ta bend'é be. Nos ta traha bar tambe, por ta pa bo cas mes, di quartz stone, granit of marmer. Nos tin muebles tambe, sofa bunita, masha bunita mes, seti sala, seti komedó, tur kos pa bo kamber, kashi pa bo kamber, spilnan bunita pa bo saka bo selfie. Tur esei bou di un dak aya na e segundo piso di Wing Tun Home Center. Pasa serka nos, nos ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad na San Nicolas e ta keda bo airco pariba di brug tei bo mester ta pasobra e tin miho prijs y e miho airco. Esei ta Cool Squad. Bai bishita nan. Pasa na Cool Squad na San Nicolas. Nan ta warda bo brother. Of bo ta yama nan nan ta bin trece airco pa bo. Bo ke e number? Mi ta naba e number. Ate aki. 583 6367 y e van di Cool Squad ta yega te na bo cas pariba di brug unda cu bo ta. I si abo ta hende ku ta service airco etc. Nan ta bende gas i airco, tur e konan ei. Yega seka nan, nan ta warda riba bo. Candle oil, e miho azeta, e miho, no tin miho ku esaki. Esei ta candle oil, e azeta butter kòrá, tapa preto. Candle oil, pa transmission, pa motor diesel, motor gasolin, e de la gear oil, tur, tur, tur. Esei ta, esei ta candle oil, e miho azeta. Clean Wheels, esaki ta e lugar cu ta laba bo auto lag'e limpi limpi, net tegenover di Citgo Boulevard. Hermano, bo nan ta laba bo auto nan lag'e nechi nechi, paden y pafó. Si abo ke dal bo auto un polish saca su color, nan ta haci'e pa bo. Bo ke laba full paden, nan ta saca e sientonan, laba e tapijt limpi limpi, laba e sientonan limpi limpi. Tur esey ta parti dje trabou. Di Clean Wheels, shete tres seis, nuebe un nuebe un. Yama nan y nan mes tin busca e auto tambe y lab'é trece bek. Bekwee Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra cu premionan bon pagá. Cumpra bo numbernan caminda bo ta mira e logo di Bekwee. Ecotec, E bakinan di sushi ku bo mester pa bo kas i pa bo negoshi, nos tin nan pa bo. Ecotec ta duna e servisio aki. Hür bo baki i nos ta bin tres'é pa bo. Taco Bell, E taco sabroso ambo ta warda riba bo na Taco Bell ambo. Awe ta djaluna, bisa e muchanan despues skol ban kome taco i bo ta wak ku nan ta pone un smile riba nan kara. Esei ta habri siman bon, bai kome Taco na Taco Bell patras di Corte na Kini Kini Building na Santa Cruz cu tin un drive thru y restaurant full renoba y tambe ariba Sasaki cu tin su drive thru y su restaurant. Esey ta Taco Bell y pronto na Palm Beach tambe lo tin Taco Bell y e next proyecto tambe cu nan bay inverti Ta na Sabaneta tambe, keda pendiente. Autocar ta bende bo autonan di coriente. Bo mira e, ayer mi pasa mira un van bou para afo no. Esun di carga, e cargo van di bou, 100% di coriente. Ey tremendo van brother, bunita y full coriente. Bo no mester service e auto, bo no mester para cu e gasolin cu ta caro mas, tur esey awor aki danki na e autocar cu tin e maneho total na Aruba di loke ta mobilidad electrico. Esey ta, bay bishita nan, nan ta warda ariba bo. Ey, tene aki, Campeon Self Service ta warda bo, bay na careda awo, paso nan a caba caba di haya poco jampou. No tin hopi, no tin hopi. Bay, si bo ke come jampou, bo ta sali awo aki na careda, bay Campeon, bay busca bo saki jampou. Un come ta bisa bo, no tin hopi. Esunnan cu bin prome ta haya nan saco di jampou cu un pida cabes pa sopi. Mochi di jampou cu un pida cabes pa sopi. Bay awo, bay busca bo jampou fresco cu a caba di yega diesdos or. El a yega. Bo ta haya pargo, saco di pargo sabroso cu un pida cabes pa sopi, mochi pargo. Bo ta haya saco di chicheibi cu ta bay na prijs special, saco yen chicheibi. Bo ta haya saco cu Rondo kòrá, piská kòrá, skamá, habrí. Bo ta haya tambe e e wowi boyo, mochi, tampoko no tin hopi, un poko tin. Mochi bunita, grandi. Bo ta haya tambe na Kampion Dorao, mahi mahi, dorao, mahi mahi, nan tine na Kampion. Pasa purá, bai buska di bo i nan ta warda riba bo pa prepará e pa bo dal bo champou tambe. Si boyo pika temperá tambe tin, pan dushi, digidèk, banana. Tur esei bo ta haya na Kampion y tambe bo ta haya e mainda trempan bo pastechi cayente sabroso brother. Hopi dushi mi e pastechi ta kroket, hamburger y hamenek. Laga nos ranka sali cu informacionnan cu nos tin y bo sa e awe mainta of ayer a caba mi a pidi mi coleganan pa nan bay tira un bista. Ey tira un copa mi, coge copa mi. Prueba bay. Bai tene un bista banda di Verbindensweg. E ta keda banda di Banco di Caribe. Paso e henke men ya pa dos tres dia awa stinki. Muska den nan kas pasobra sistema di riolering ta na werki. Awa ta bin ariba, hole stinki, trese muska den kas, etcetera, etcetera. I aparentemente nan lo a ora ku nos a kabi bai live ante ora ei despues dos tres dia ku koto molester nos a bai live ayera i nan a aktivá mesora e hendenan pa bin atendé ku e situashon di e awa sushi ei ku tabata sali riba kaminda. Hòmber ta manera Ami por kabi komprondé kon e maneho di riolering ta na Aruba. Ta na werk mi ni esei nan por handle na DOW su su hefenan ku tin einan no por handle ni awa di riolering. Anto ora mi ta bisa bo ku nan no por handle ni esei, wak esaki, wak esaki. Mi tin un mi tin un grabashon awe mainta bro, mi a bai live einanan. Na Palm Beach, prome ku bo yega Palm Beach Plaza, hermano, mira un kos aki, awa sushi ta sali, e kon ki ta ole stinki stinki ta awa e riolering, brother. Wak kon e awa ta sali, wak kon e ta krusa bin otro banda, krea plasnan. Hopi holó malo, outonan ta pasa den dje, taxi ta pasa den dje, outo lokal, turista, tur hende ta pasa den awa aki. Bo, e ora bo sa no ta, ora bo yega bo ta e oló stinki ku bo a yega, bo di, oh, bo ta ki, kon mi outo oló stinki asina? E ora bo ta realisá ku bo a pasa den un awa sushi, onhigienisch den henter un área turístiko. Bo me por mira e imágennan aki, kuantu awa sushi ta krusa di e banda di pabou bin banda di pariba. Wak? Increibel, increibel loke ta e awa sushi aki. Mi no sa kiko ta e problema. Aparentemente tin un pòmp ei abandoná, pero segun mi pòmp no ta trahando pasobra esei lo ta e motibo ku e awa, mira kuantu awa ta krusa, no? Wak kon e awa aki ta kore bai otro banda. Awel esei ta loke ta e situashon ku tin na Palm, kòbai? Na Palm Beach. Awel, esei ta un di nan. Un dje kona ku nos kier a trese dilanti awe. Un otro kos mas ku nos kier a trese dilanti awe ta E e e turista ku ta pèrdí. E turista ta pèrdí. Tata ku yu a bai ariba Sidu bai dar un buèlta. Segun e yu, e mashin a daña. Anto e a disidí, despues ku nan a drif bai afó, pa landa bin tera. Den e landamentu aparentemente un boto a kohe a a a pikié i despues ku boto a pikié nan a pas'é over segun mi pa boto di polis òf ta kustwacht un di nan un dje botonan di outoridat di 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 nos nos kosteranan ku ta kuida kosta anto nan a bin ku netera personal di ambulans a chèk'e bo bo tin e video? E personal di ambulans a a a a chèk'e i despues el a baha e ambulans a tuma aserk'é un rato mi papia kuné puntr'é dos kos. E búskeda a kontinuá te den oranan El a kontinuá te den oranan lat, bon lat ora ku solo a baha. Miéntras ku tabata kla ta tin, nan mi bisa bo kuantu búskeda ta tin. Imaginá bo, botonan di kustwacht. Boto di Maritim Politie. Nan a bai mas ku ocho mia, nuebe mia, dies mia djabierna so. Djabierna so. E dash di Kustwacht a buska djabierna. E helikòpter di polis a buska djabierna. E helikòpter di Wardakosta a buska djabierna. Nan no a topa ke tata ni e weifròner. E huefrano ta un koko no ta sink. E por yena ku awa, pero e ta keda na nivel di awa. Ami, sorry, pa mi tin un koko no ta bon, brother. Tin un kos pa mi ku no ta bon. Paso mañan, despues ku a bira skur, paso mañan, mané ku a bira kla, Kustwacht ta saka su helikòpter, Kustwacht ta saka su dash, I polis tambe a saka su ekipo di helikòpter pa bai buska drechi di e e persona ku ta pèrdí. Nan a bai te na 30 mia, nan a bai den awanan internashonal, 30 mia nan a bai. 30 mia ta kasi 50 kilometer leu. Nan a hasi un búskeda masha grandi mi henter dia di mainta Te ku a tardi lat, nan no a topa ku e hòmber, nan no a topa ku e mashin. E hòmber supuestamente e tin vèst bistí. Awèl, pa mi, Tin un kos ku no ta bon. Paso kere mi, ku tantu búskeda asina aki, ku tur ekiponan di búskeda, ku ta avion, dos helikòpter, botonan di polis, boto di kustwacht, etsetera, anto bo no ta topa ku e persona aki, e ora ei mi no sa kiko mas mi pensa. Ainda djasabra, si, djasabra, si, djasabra, ku nan, mi amigunan piskadó a sali, bai lamá bai piska. Nan di ku ainda nan tabata buskando leu, pasobra nan a bai piska basta leu, nan a bai te na komo binti mia pafó i nan a mira ku e búskeda tabata andando ketu bai. Ke mene ora ei, ami ta kere ta outoridat mester hasi un investigashon un tiki profundo ariba e asuntu aki, pasobra e ta manera mustra mi ken ken ku papia ku mi i ku wak entrevista ku mi a hasi ku e yu. Nan ta bisa mi, E koki ta mustra straño. Tur hende ku a aserká mi i puntra mi si nan a haya e hòmber, pasobra tin hende na Aruba ta keda puntra bo, Ey, nan a haya turista por fin? Nan a haya turista? Nos hendenan ta preokupá pa bida di hende, enton nan ta puntra mi. Mi a bisa nan, Shon, nada, pero mi tin un kontakto ku Kustwacht i polis i mi tambe ta kontak nan, puntra nan si a topa algo, si a haya algo. I nan ta bisa mi, No, ainda no. Nan ta bisa mi, Nos a bai 30 mia, nos a bai den awa internashonal, nos a kama un parti masha grandi mes riba lamá ku diferente embarkashon i for di aire tambe bulando na 500 pia di altura, ku ta mas o ménos ménos ku 200 meter di altura. Ku helikòpter i avion, tantu polis komo kustwacht i nan no hay'é. Anto e ora ami, bo sa, ku tur rèspèt, mi ta kumsa pensa malu. I meskos ku hopi hende tambe ta bisa mi, algu a pasa pasobra imposibel i e yu ta asina trankil ku. Hasta hari la hari. Hasta hari. Pero nos tin e video. Bo ke wak e? Mi ta mustra bo. Teki pa bo. Wak e, wak e. Esaki ta ora ku e gai ta bafi den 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 ambulans. Ke tal? Habla spañol? Spera, English? Yeah. What happened to you, my friend? The Just, uh, just tell me. Just tell me. The wave runner stopped working. And you- Engine failure. And I swam back. And you swam back? Yeah. You were two on the, on the wave runner? Yeah, me and my dad. And where's your dad right now? The police is looking for him. On the wave runner? Yeah. And how far was you? Very far. Very far? Very far. And how, how, how long ago? Um, four hours ago. Four hours ago? Yeah. Nobody look, was looking for you outside? No, the police, the Coast Guard, they were looking for me and they found me. Ah, they found you? Yeah. And they bring you? You were swimming to to shore? Yeah. Are you from? U.S. U.S. Yeah. And how long are you in Aruba? Five days. Five days? Yeah. Until? Oh, Monday. Monday. O sa, ami no sa, pero e hendenan. Bo ta perde bo tata riba lamá, bo ta ful Riba suave, chill. chill. Ah, man, djaluna, te djaluna mi tei. E ta ta hari lo la baha. Por Ban tal- spera nos bon Dios tin e hòmber ki riba un wave runner ta drift bai Si e afó. keda riba dje, kere mi e, Un e, tankero ta top'é òf algo. Afó ta drift yega, yega, yega Colombia. Pero e lokual ku polis ta bisa mi ku e E stroom, e koriente ta basta pisá. Pero kuater ora pèrdí, anto tin biaha mi ta sinti e e kompania tambe ta a laga un tiki di deseá pasobra kon por Ta kon ta largo mei nan ora hür, bo ta ta mei hür. ür, mei ora un ora nan hür, bo ta wak kuater ora ta papia ta bati alarma masha ratu. I ku ken bo ta hür? Hende ki tin vaarvergunning nada ta hür ken ku ta gewoon subi boto bai. Ah bo ta firma un kos? Si bo ta firm'é pero si Pero pero bo ta recipe for mei disaster. ora Ku bo wak of un ora ke no a yega, bo tin ku buska su drechi. E kai ke mende kuater ora perdí riba laman. E mende ku sa landa bin tera nan a top'é, a komand'é ku un boto di watersport a top'é, tres'é i pas'é over pa e ora pa un di e botonan di outoridat kostero. Mi no sa. Awo bo sabe Pascal? E kota e kota zona straño. Bo ta yu di recherche. E kota zona straño i den e kaso aki loke ku polis ta wak hopi biaha ta un kos ku nan ta yama na ingles bo body language. Bo sa tin biaha bo no di bisa nada bo kurpa ta papia pa bo mes. E body language en todo kaso No ta duna indikashon di un persona ku ta den pániko, ku ta den tristesa i ku ta preokupá pasobra su tata ta pèrdí mianan leu riba un wave runner. E body language en todo caso ta mustra di un otro hende. Awor por ta den su susto e ta e ta e ta demostr'é asini, pero nos ta limita nos mes na bisa cu e locual cu nos a scucha di e meneer aki y mira ta zona hopi straño. Y ta straño, pero ban spera cu nos por ta robes y cu nos bon Dios tin e homber aki ta cuidand'e y cu no tin nada malo a pasa. Berdad ta Ku mientrastantu polisnan a kontinuá ku búskeda, warakosta etsetera, boto, helikòpter, avion, no a topa ku e e wave runner ni tampoko ku e tata. A avisá e guardakosta di tur nos paisnan bisiña, manera bo sa Aruba ta forma parti di un union ku Merka, Venezuela, Colombia, Panama ku tur e paisnan Ruman bisiña ku nos tin i nan ta koperá ku otro pa un tira bista i te ainda nos no a haña ningun notifikashon a informá embahada di me a via kònsel di Merka na Kòrsou a informá embahadanan di Merka na e paisnan korespondiente pa e nan tambe bati alarma pa pa nan guardakosta i nan polisnan por ta en buska di e mener aki i te ainda Esaki no a produci ningun resultado. Nos a spera cu pronto nos por tene algo mas positivo den e direccion aki. Papiando di e area di hotel, locual cu awe nos a habi noticia cu ne den Trempan como un di noticianan principal ta e hecho cu e ultimo simannan varios departamento di gobierno tene control riguroso na sitionan di construccion hotelero. Un di e proyectonan caña bishita di autoridad tabata Sint Regis Hotel. E ta e promé hotèl pa keda kla na fin di e aña aki òf komienso di otro aña. Ta usando vários kompania di konstrukshon lokal pa por keda kla ku e proyekto na tempu debí ku dor di pandemia mes e proyekto ta bastante atrasá. Pero ta parse ku e kompanianan aki no ta kanando e kaminda korekto di buska permiso pa nan trahadónan. Un fuente ku tabata na e sitio pa kontrol a sigurá ku e hotèl ta konta ku alrededor di 400 trahadó via kompanianan di konstrukshon i ku por lo ménos mitá di nan sea no tin papelnan na òrdo, sea na Dimas òf tampoko ta inskribí na SVB. Konsekuentemente multanan masha haltu a kai kaba i ta kayendo. Ta papia di multa di riba 100,000 florin pa no inskribí trahadó na SVB i no inskribí na Departamento di Impuesto òf tampoko dor di no tin un permiso di Dimas pa bo por ta ni na Aruba. Mester menshoná ku na SVB e multa ta konosí. Nan ta kobra e doño di trabou un multa atministrativo di 1500 florin pa kada empleado ku nan haña na pia di trabou sin ku nan ta inskribí den e registro di SVB. Dor di no hasi esei, e doño di trabou ta priva e empleado pa por gosa di sosten di seguro sosial den kaso di malesa òf otro reto ku e no por traha. Tambe, e forma aki ta parse ku mas bien ta purba evadí belasting òf ku kumplimentu di pago na gobièrnu. Tin ku menshoná ku riba ret sosial por konstatá ku kasi semanalmente trahadónan na pidi trabou ta bringa ku otro. No solamente nan ta bringa, pero nan ta pero pa nan ta un alegria pa grab'é tambe i publik'é riba Facebook. E realidat ta ku ei tin vários kompania di konstrukshon trahando i no ta tur trahadó ta gosa di mesun benefisionan i asina ta perkurá pa bastante tenshon na e sitio di konstrukshon. Echo ta ku si bo ta traha pa Speed, anto Speed ta kumpli ku ku belasting, ku SVB, ku Dimas, ku labor, ku tur e reglanan, anto di Speed ta paga e trahadó por ehèmpel diesun, diesdos florin pa pa ora. Pero si bo traha pa Patrick, Anto Patrick no ta paga ningun social lasten, ta inscribi bo niun caminda, Patrick bisa bo no, mi ta paga bo diescuater, diescinco florin pa ora, mi ta paga miho cu Speed. Competencia inhusto. Ke men competencia inhusto, claro mi por paga miho cu Speed, pasobra ami ta cumpli cu ningun regla. Hecho ta cu na final e compania di Sint Regis, e hotel mes, ta para responsabel pa e echamento di bainanan aki di companianan di construccion, pasobra abo ta duna permiso y abo ta Permití pa kompanianan di konstrukshon abusá di trahadó na bo sitio di konstrukshon. Anto ori bo tin e lei di koppelbaas ku nan ta bai apliká òf nan ta aplikando tambe. I aki tur hende ta but. Mi a bisa bo 1500 florin pa persona. Esei ta SVB so. Si mi no ta ekiboká, pordoná mi si mi ta robes, si mi no ta ekiboká na Dimas tambe tin un multa di komo 1500 florin pa kada trahadó ku bo tin ilegal. Nos fuente ta bisa ku di 400 trahadó ku a topa na pia di trabou trahando den konstrukshon, komo 200 di nan. Falta algo. Sea nan no tin permiso di Dimas, nan no tin permiso di trabou of nan no ta inscribi na SVB. Y e gran mayoria ta un combinacion di dos of tres infraccion. Ke men, e doño di compania di construccion por haña cu multa di te cu 3000 of 4500 florin pa cada empleado. Con TB 200, anto bo ta comprende ki mi ta papiando di dje kinan. Ke men ta un problema serio. Di otro banda e ta un realidad tambe cu na Dimas esaki ta e realidad cu hendenan nan no ta keda cla cu nan permisonan. Aunke fuente for di Dimas a bisa nos cu ningun momento for di Sint Regis nan lo a haña peticion pa un proyecto of pa mas cu shen trahador pa pidi permiso. Pasobra otro hotelnan, Secrets, Embassy, Bo tin esun ki awor ki Iberostar, etc. Tur ta hasi petishon pa proyekto. Ta konosí ku no tin muchu hende den konstrukshon lokal ke men adelantá nan ta pidi pa nan haña permiso i nan ta hañ'é. I nan tin ku kumpli ku e reglanan di permisologia, belasting, SVB, etc. Awor, pa un of otro motibu na Sint Regis e koki ta bayendo kompletamente robes i nos ta spera ku e kompania por trèk e règt. Pasobra nan ta demostrá asina aki Ku nan no ta un bon siudadano korporativo. Abo komo kompania ta responsabel pa lokual ta sosodé na bo, ta bo shap esaki ta, ta bo tienda, ta bo hotel. Abo a ba kontratá Patrick ku Speed pa nan por hasi konstrukshon pa bo, abo ta responsabel pa Patrick ku Speed demostrá bo ku tur nan trahadónan ta legal. Òf ku si nan no por haña permiso e ta nan problema ku gobièrnu. Pero ta esei ta e realidat, ku e e situashon pa e permiso na Dimas ta tarda, esei tambe bo tin rason. Pero si bo no ni hasi un petishon na Dimas, si bo no ni inskribí na nan SVB, pasobra na SVB tin problema bo inskribí, Edwin Jacobs mes ta baha tuma bo bo inskribí, ta plaka ta gana, ke pa e servisio na SVB ta kompletamente diferente ku Dimas. I SVB no ta wòri ku tin permiso òf no, paga bo tin ku paga ta sigurá tur hende, belasting tambe. Ilegal, legal tur hende belasting no nenga placa, ta tum'é. Pero tin un competencia inhusto entre compania di construccion y nos a spera cu awor aki cu e realidad ta riba mesa y cu autoridadnan ta poniendo multa, multa pisa, tin multa a bay caba y tin multa cu kisas na haña ainda, tin binticuatro ora na esa Ku nan tin un kayente i un bon kayente ta spera nan i algun di e negoshionan ki asta ta teme ku nan ta bai bankarota pasobra nan no por karga e e multanan aki. Paso kòrda bon bo ban pone bo tin shen trahadó mi ta bisa ilegal no solamente mi ke men ku problema ku Dimas pero tambe por ta ku bo no a inskribí na SVB. Shen ta 150.000 florin. Shen so! Ta 150.000 florin. Esaki ku bo no ta ingeschreven na SVB. Au kere mi mayoria di kompania di konstrukshon un palo di 150.000 florin, hopi di nan no ta sobrebibié. Ke men esei ta e realidat ku tin na momentonan aki i ta spera ku poko hende ku e kurpa paso e manera di hasi negoshi aki den mal papiamentu òf bon papiamentu di kaya ta un modo di shouro. Bon por tuma hende na trabou, mañan nan kai kibra nan pia, un tin un AO, un tin niun hende pa paga pa paga pa nan, nan tin nada, nan tin niun seguro. No. Ta p'esei nos tin un banko di seguro sosial di kual pa lei bo ta obligá na inscribi inscribí bo trahadornan, asina bo tuma nan den servisio i paga pa nan tur luna. Esei ta lokual ku den e momentonan aki no ta sosediendo i pa kual outoridatnan a pone un paro. Na e fiesta di evadimentu di belasting, evashon di belasting ku tin, mi no ta kere ku ta Sint Regis komo nan mes, pasobra nan ta tuma kompania di konstrukshon, pero nan ta permitié. Anto e ora bo ta bira mes kulpabel ku chèns ku bo tambe ta haña multa. Ke men ta p'esei abo komo dunadó di kontrakt, abo ku ta e e hotèl, Mester garantisá ku esnan ku bo ta duna trabou ta kompanianan serio ku nan ta kumpli, pasobra si no, Belastingdienst, Dimas i SVB ta bai bo tras. Un konseho, mi ta kere ku Sint Regis mester tin abogado lokal pa splika nan ku na Aruba ein en ein ke tu bai ta keda tuei. A bira 12 or mas 54 minuut. Amigo, awe, awe nos amigo tin persconferencia. Sí, pero bo sa cu e, e coriente bole bai, no? Atrobe bo? Awe? Coriente, si no, coriente bai ayer. Ayer. Awe, awe, segun mi, nan ta, coriente bai na, na, pabou e tin problema. Nan a mira cu nan manda un cos tambe. E, e ban di hotel tambe. O lo otro, no. Si, no, pero, e, awe, e yo bisa cami, plaki lechi, plaki cuminda. Bari barata, bin bon ora. No, e, ki mi ta bisa awe, Patrick, na, na, aparentemente Juana. Awe ta Juana? Juana, si. Juana, si, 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 si. Juana a daña kos. E Juana ta bibu tambe. El a, el a krusa, pero e, e Juana tin mas ku un bida. Esaki tin Juana fuerte. Esaki tin Juana ku bo trae na sopi, kere mi. E ta pul, e ta bula sali. E ta krenk bo bon bon. Nunka ta nada, lanta morto for Santana, men ta bisa. Awel, e Juana aki, i nan a purba skap'é tambe, no, pero nan kier a mat'é, no, ni. Aunke el a kousa daño, koriente, etcetera, el a, el a krusa un brug, etcetera. Asina mes nan a purba manera di skap'é i den área di hòtèl ta masha kopi kos tin e dianan aki. Si un ta awa sushi di riol, ta koriente ta bai. Nos ta, boso no sa awa aki? Bo ta kòrda binti aña pasá mi ta bai San Domingo, puntra puntra Edson. Edson ta, ki ora Edson bai San Domingo? Apagon, apagon. Awel na Aruba nos a bira E nan meskos Edson of ta pió. bai namorá. Sí. Ta bai namorá. Ta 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 bai nana te bai namorá anto. Namorá di aros kome aros moro. Arro moro. Patacón pisao. Pero kame koriente a bai i na Moko tambe koriente a bai Paraguaná, Katiri i tur e áreanan ei tambe koriente a bai ayera. Ana djadomingo bo ta prepará pa bo bai sosegá. Anto bo ta haya bo ku e situashonnan. Pero awe nos kolega i amigo Marco Espinosa hasi e pregunta ei spesífiko na Minister Glenbert Croes ku ta ministro enkargá ku energia bou kual unda utilities ta resultá i konsekuentemente NV Elmar tambe ta resultá. Pa nos puntra señor Ministro Glenbert Croes. Kon ta ku e situashon di koriente, ruman? Bo tambe ta biba na Aruba, bo tambe tin kas. Ora koriente bai, ta bai na kas di Patrick ku Spitzo, ta bai na kas di Gembi tambe. Anto, mi ke men Gembi, señor ministro, amigo, bo tambe ta tumando nota ki ta pasando. Un ta normal, mi ke men nos tur tin 47 aña bibando na Aruba, Nos tur por lagisa ku den tur e último añanan no ta tin un un situashon apnormal manera nos ta biba awe ku tur santo dia koriente ta bai. Anto e ekskusa ta mihó, no, auto auto dal, auto dal pa e lus, anto di henter e bario sin koriente. Yuana a drenta den e sistema, manda e bario sin koriente. E otro dia ta un boa, loke ku ta resaltá. ta ku nos tin un ret defisiente, un ret ku no ta tin invershon, un ret kaminda ku pa un of otro motibu e teknikonan a laga bai i nos tin un kompania estatal ku bosnan a pone un hende ku no tin konosementu di koriente ni di liderazgo pa ta na kabes. Awor bos ta puntra boso mes tambe dikon koriente ta bai? Zapateros a sus zapatos. Bo a pone ken ku ta rela bo ta mi ke ben bo bo por skibié bo ta bai haña un resultado kiko ta. Pero nos a puntra e ministro nos mes, Señor ministro, ta kiko bo tin pensá di hasi ku Elmar? Bo ta bai keda man krusá pa e pueblo keda biba den un situashon di apagon, apagon, blackout, brownout, blueout, ku kiko out, pero Con tal cu coriente ta bay regularmente, mucho frecuentemente. Tur tempo na Aruba auto dal pali luz. Unda un coco nos a inventa e aña aki. Pero nunca antes coriente ta bay asina frecuente p'e pali luz. Awor no, nos tin bestia, nos tin kico. Poco awacero yobe, coriente ta bay. E red aki Ta manera un red, un pusha ba binte abou. Por escucha kico e ministro encarga cu energia ta pensa di haci den e situacion aki cu NV Elmar. Un rato pasá mi a skuchá ku minister a menshoná ku ta bai reuní ku Elmar Web Utilities relashoná ku e situashon, pero tin kaba un idea mas inhoudelijk. Kon ta bay hasi pa lokual ta e situashon di koriente? Por a skucha e direktor di Elmar menshoná e 150 biaha ku a dal pali lus, pero kisas tambe e opta pa hasi trabounan den e temporada ku ta mas kayente di e aña. Kon minister ta mira inhoudelijk ku lo por solushoná e problematika aki? Pasobra tur dia tin un kaminda ku tin un fayo. Mare mi ta un eksperto pa kontestá bo. Loke mi por bisa bo komo e gobernante responsabel ta komo a instruí Director di Utilities pa tuma liderazgo hunto cu e team di Utilities, team di Elmar, team di web pa nan bin cu un solucion pa Aruba den e proximo 30 dianan aki pasobra no ta posibel mirando e inversionnan grandi cu tin haci door di web, Elmar y door di tur hende e prijs cu nos como comunidad ta paga pa nos suministro di coriente y awa no ta posibel cu den e mundo moderno aki nos tin e cantidad, wak si ta pa accidente. Komprendibel. Pero si ta pa un otro motibo, esei no ta aseptabel. Den e mundu di awe, nos suministro di koriente mester ta reliable. Por lo kual, si e no ta reliable, mester bisa nos, i nan nos ta depende riba ekspertonan pa indiká nos, nos mester mas mantenimiento, nos mester mas invershon, kiko, i ban hasi awo. Den un mundo unda ku e mundo ta birando mas kalor, nos komunidat mester di e yam'é e freskura di nos kas. Ora ku koriente bai, bo ta paralisá un pais. Si e bai di un bario, bo a paralisá e bario. Sin konta e molèster, e kalor ku e ta kousa. Ku pa nos ta inaseptabel den mundo di awe, no por ta asina. mas. Por lo cual nos ta spera, si por prome den mas prome cu den e 30 dianan aki, pero basicamente mi a duna nan 30 dia pa bin cu un plan di solucion y nos cuminsa cune. So nan ta NVnan di gobierno cu tin e agilidad, nan tin e agilidad pa por actua. A mester haci inversion, un ta cuestion manera gobierno cu ta depende di un begroting cu worde aproba, no. Nan tin e agilidat, nan tin e fasilidatnan finansiero, nan tin e formanan kon pa aktua pa drecha loke ta malo. Anto nos ke sinti, i esei ta importante, nos ke sinti ku ku ora ku e kos aki tuma lugá, ku nos NVnan di gobièrnu ta asumí responsabilidat i aktua di biaha. Tambe duna nos komunidat kara di biaha. No, pa nos ta importante nos biba den un mundo di accountability. Algo pasa, asumi responsabilidad, duna cara. NVnan aki ta NVnan di gobierno, nan ta di pueblo, por lo cual nos nan nos tur nos NVnan di gobierno debe pueblo un splicacion pa loke ta pasa bon, pa loke ta pasa malo y tambe solucion. Y esey ta loke ami ta exigiendo y p'esey mi ta aprecia enormemente liderazgo di señor Royer como director di Utilities den trece e expertonan hunto, mi por bisa bo ta Reunionnan lo ta tumando lugá kuminsando kaba pa asina bin un solushon. Nos kere un solushon. Mi mi no Wak, bo splika mi kiko a bai malo, Marco? Por ta ni komprondé mi ta komprondé. So bo ta duna mi un splikashon tékniko ku ta zona, e ta zona por ta un tiki, bo sa, bo no ta komprondé tòg. Mi ta papia pa mi, mi ta papia pa otro hende. Por lo kual loke nos kier ta solushon. Pa mi por para dilanti nos komunidat, mi a eksigí solushon, nan a aktua. I pueblo ta mira tambe resultado. Koriente mester stòp di bai. Mi ta bolbe bisa, eksepshon ta ora ku un aksidente tuma lugá. Pero tambe ora un aksidente tuma lugá, oke, ta akto di biaha pa drecha e problema ku por a okashoná. Minister tin konfiansa ora ku e aktual profeshonalnan ku ta dirigí nos Kompania Nashonal di Koriente, Elmar, ta sufisientemente adecuado Mi cu nan ta experticio. deposita e confiansa den Utilities Web y Elmar pa soluciona e problema y mi ta mi ta verwacht den momento cu no tin niun motibo pa mi tin ningun desconfiansa. Loke mi kier ta si mi kier solucion lihe y mi ta deposita e confiansa den nan pa nan bin cu e solucion lihe pa nos. Hermano, e cuenta di gaya rabia nan aki den dilanti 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 television. E koe gaya rabia no ta bai no. Populista, pero Glenbert. Mi ke men, brother. Bo tin ku papia asina ku nan dame no. Asina, bo mes komo ta papia ki nan pa pueblo. Macho Camacho, asina bo tin ku papia ku nan. Bo tin ku bai yama Shono, tu tembla tembla e dia nan. Of yama Anthony dun'e su raspa. Pasobra esaki bo ta hasiendo djis pa. So mi ta sigur ku loke bo ta papia pa pueblo ki nan. Style di populista, bo no ta bisa nan nada. Y bo ta contento con Ton Royer ta handle cu. Ruman Ton ta parti di e problema, señor Cruz. Ton ta parti di e problema. There is no way in heaven ku ta Elmar so ta kulpabel. Pasobra tur tempu aki ku nos ta kritikando, Ton ta sinta man krusá. Pero, señor ministro, bo di, mi ta hopi kontento kon bo a bisa tur sinsero ku si nan bin na bo un splikashon tékniko, por ta bo no ni komprondé pasobra bo no ta un elektrishèn, bo no tin komprondé e kon e koi koriente ta traha. Bo di ku djis kero nan bisa bo ku Juana krusa e. Aha. Awor, mi ta di akuerdo ku bo, señor ministro, pasobra si nan splika ami, si nan splika Speed, si nan splika e pueblo, tam lo ta mes kos. Bo bin na mi un kos ku djen scheikunde te nan a yega. Pero, señor ministro, bo a lubida di bisa un kos. No ta solamente abo no ta komprondé, pero señor ministro, bo a laga bo kolega, bo prima Eve, nombra Ton Royer den un posishon di direktor di utilities kaminda ku ora nan splik'é e tampoko no ta komprondé. E pidi pa lubida di bisa. Tambe pa lubida di bisa ku Anthony Iroskin, ku ta magazijnmeester na hospital, ora ku Tico Koolman, ora ku e muchacho hamber Jonathan, ta kòrda su fam? Sta Arends mi sa e ta. Bon muchacho hamber, un di e hefenan awor na Elmar, bon studiá. Ora e bai splika Iroskin dikon koriente ta bai, Iroskin tampoko ta komprondé, pasobra ta poko finansa el a studia. Ke men bo a pone hende robes na posishonnan klave, mi No, pero ruman. no te a pone no. Ta Evelyn a pone. Evelyn a pone tur su hendenan, el a pone Ton, el a pone ken, el a pone Anthony, anto despues el a kohe kohe, el a pone, ok Glenbert, abo abo ta bira Bai minister stoba di kuné, energia. bai stoba kuné. El a firma ku LNG tur e kone, anto despues di ok, bai ke e ta bo kartera pa bo aki. Pero el a pone tur su hendenan, anto djai el a push'é riba Glenbert. El a, nan, el a, el a bai di akuerdo ku tur kos di LNG, Glenbert a bin hay'é ke batata kayente. Ke men. Pero Glambert a menshoná awe mainta ku el a duna Anthony Iroskin ku Ton Royer 30 dia pa bin no ku un plan i no ku un kontesta, sino 30 dia pa bin ku un solushon. Awor, señor minister, bo mes sa, anos ta kuba no. Awe ta dia kuater di sèptèmber. Ke men nos a pone nos agenda mesora kinan pa dia kuater di òktober, 30 dia. Marcos ki becha awor kaba, kuater di oktober ta 30 dia, nos ta bai bek serka ministro Glenbert Croes puntr'é kiko bira e solushon. Kon Anthony Iroskin ku su eksperiencia di magazijnmeester I ku su auto na hospital, nechi. Auto Ford Mustang, kos kompleto. Crossover. Oké, kon e ku no sa kon ta pone plus ku min den koriente na otro, Kon e ta bai solushoná problema ku tin den Elmar? Paso nos ta yegando na un situashon, señor ministro, ku ider Iroskin ta shape up òf e tin ku shape out. Esei abo no a bis'é, pero nos ta hasibo un fabor. Esei ta e mensahe bo ta bisando Iroskin, pero a la polítiko, masha nèchi, sa, diplomátiko, no, 30 dia, hopi ta rabiá. No, bo tin ku bisa nan. Shape up of shape out. E ta konta pa Ton Royer tambe. Pasobra ta un kabes i boto bo haña den funshon ei. Bo sa ku nunka di bo bida den sektor privá lo bo bira direktor di utilities, unu. Dos, bo sa kaba, si bo no sa laga nos nabi notisia ku asina e gobièrnu ke bai kas, bo tin bo bai kas kuné. Pasobra den e funshon ei hamas di bo bida lo bo keda. No pasobra ku e ta politik. Ta paso politica nombra bo y bo sa bon bon cu bo no tin e credencialnan pa bo bira esey. Por ehempel, awoki nan ta pone bo director di utilities y abo ta supervisa miyones, no florin djes placa, miyones cu ta subi cuenta di Elmar y web tur aña. Abo ta responsabel p'e. Anto bo mesun negoshi a bai bankarota. Dia di besi bo ta bai check si e kua keda kla? Dia kuater di oktober. El a bisa nos 30 dia, awe ta kuater september, ke men den 30 dia e ta bai solu. Ora ki ministro bisa? Den 30 dia Anthony, bon bo bin manda un versje den 30 dia. Bo tin tempo bo por traha un buki. Den 30 dia e ke un solushon, ke men dia kuater di oktober koriente no ta bai mas na Aruba. Si no Glenber ta bai rabia! Ah! Kòrda bon, ta gai kumaná ta no? Oké. Oké, e tin un tinki, e tin un tiki sanger venezolano tambe den su benanan, ke men e ta saka su Simon Bolívar riba bo. Ke men Anthony. La espada de Simon Bolívar. Evelyn a hinka bi den bij gratie God, nan ta bisa na hulandes. De cabeza boto den mal papiamento, pero awor bo tin cu shape up of bo ta shape out. Pasobra ministro manda bo prome warning awe publicamente, sin usa e palabra warning, pero el a bisa cu no ta acepta, uno, cu coriente ta bay, dos, boso boso contestanan y boso hustificacionnan infantil Estupido cu bos ta dunando e pueblo aki. Ta hopi placa nos ta paga na coriente tur luna. Anto Elmar tin un style di e luna aki ta bin shen florin, otro luna ta bin tres shen florin. Coriente su prijs ta varia tur luna. Niun hende no por splica dicon. Nan sa bo, no, pasobra ta calor. Ta calor, nan ta jack e prijs. Pero dicon boso no jack e servicio? E servicio boso tin cu drecha. Pero en todo caso, esey ta e situacion. Awor bin como pret. Siman pasá. Pero Pascal, e homber ta apreciá e liderazgo sí di Ton, no? Glavio, di bia bo ta bo ta papia, bo sa sin sin go bo ta papia, bo ta konta joke den bo konferensia di prensa. Glamber, bo ta muchu politico. Mi sa bo ke ta bon ku Dios i ku diabel. Dios mio. I mi sa ku ta bo pone Ton, Bo sa ku ta bo haña Ton. Pero Ton ta un Ton Ton sirbi nunca den niun ko. Dien ko dje na vindishi ke kone. Ey, ni taira en sirbi pa bende, Glenn. Awor a bai haba un negoshi ban di CMB Boulevard y nan tur e tienda ni pap, banco ko y bende ko na findishi ku ne den dje. Ton corida ta ta rubo Colombia tempo ya. Awor. Responde ta hasi pa Maicao. Anto e awor bo ke pa maneha web ku Elmar. Anto Glenn bo ta sorprendi tambe ku coriente ta bai tur tur siman tur dia. Ta mira ken bo pone nan, ruman. Mira ken bo pone nan. Pero e ta apreciá e liderazgo. E ta apreciá e liderazgo di señor Ton Royer, oh, Glenn. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon. Bo ta bo ta laga nos habri un siman, un smile riba nos cara como joke. Awor mi a bisa Jonathan Arends, pero ta Jonathan van der Linden e ta. Un di e hefenan nobo, un gayòn, bon studiá. E tabata un tiki gordo, el a hasi meun komi ke sa komi aki, pasobra di repente mi a mira e flako flako i mi ta duda ku el a bai gym. Koriente ta dale, no? Koriente ta dale, el a bira flako. Anto Jonathan van der Linden tambe ta un di e, ta kere un di e gainan aki, den un par di aña esei aki e ta bai bira direktor tambe. Tin mas, Sidney Cruz tambe, yu di Martin Cruz, mi ta kòrda. Ta gainan yòn ku a studia, ku tin título, ku sa kiko ta plus ku min. Anto awor nan tin ku bai splika un gai ku nan ka bai fe banko i nos no sa te dia djawe dikon el a bai fe banko, kiko pas'é ta bai la bai banko kore kuné pero Den silencio. e tabata na banko diripiente komo por arte de magia el a bin end up na gezijnmeester na hospital i despues Evelyn a nombr'é direktor di Elmar. Awor Jonathan van der Linden ku Tico Koolman aki tin ku bai splika e chubato aki e problemanan grandi ku tin ku e netwerk, e red di distribushon di koriente. Awor Glenber ta purba tira riba su mes. Pasobra Glenber ta politiko, e ta populista, e ta un gai suave, e ta. Glenber ta bon ku tur hende, Glenber no tin problema ku niun hende. Ta hende tin problema ku ne, e no ta bringa ku niun hende. Ta brasa tur hende, sunchi, baba nan ku. Enton Glenber ta purba bisa nèchi ku si bo bin splika e. Dus Glembert, i bo bin splik'é òf dun'é un splikashon asina tékniko, e lo no komprondé pakiko koriente bai, pasobra e no ta un elektrishèn. E ta humilde sufisiente pa atmití ku e sa hopi koper, e no sa nada tékniko ku ta pasa den un kompania di koriente manera Elmar. Pero Anthony, si bo no a gèt e, laga nos splika bo, pasobra Anthony, keme Glembert ta humilde. Anos no ta humilde. Anos ta bisa bo ko kla i raspá. Loke Glembert ta ke men ta ku abo tampoko no ta komprondé. Anto esei sí e tin un problema kuné, pasobra e ta ministro, e ta representante di pueblo, pueblo a vota p'e, hink'é den parlamento i Glembert ta saka su mes den voto by the way, no ke men e tin nan bai gratie gòt, e tin nan saká den parlamento i di parlamento el a bira minister, e ta representá pueblo, pueblo a pone einan, anto ora e sali riba kaya pueblo ta dal su dos gritos zundr'é tambe, abo ta kore den bo outo 150 mil, bo no tin problema, bo. Cachete den laira, ga idea bo ta awor, bo sa pa bira directeur, tur tempo ta traha dor hospital, bo bira directeur. Anto yori bo tin boca grandi no, pero ta Glenber ta wanta e palo politico pa bo, abo no. Anto esey a pasa den pasado, bo ta tin un Oslin Boekhoudt, director di web, el a bisa un bia, tende ki ami no tin hefe, ami ta director di web y no tin niun ministro pa manda riba mi. M'a keda wak i mi di oké, ta bon, ta bon meneer Boekhout. Despues dos siman el a bai kas. Nan a kit'é op staande voet. I despues el a bai korte. El a pèrdè. El a pèrdè na tur nivel. Hues a bis'é, ora bo ta direktor, abo ta responsabel pa e maneho den web. No, esei el a bisa tòg. Nu e nada bis'é. Awor, nu e nada bis'é. El a lubidá ku minister kit'é. Minister ta hire and fire den web ku Elmar. Ke men por ta bon ke nan mete. Pero e bèrdat ta ku ora kosnan ta bai robes, manera den Elmar awor ku koriente ta bai tur dia, niun hende ta zunda direktor no. Ta gobièrnu ta haña palu. Anto e ora di gobièrnu tin ku asumí responsabilidat. E direktor tin ku zòrg. Anthony ta sigui dal su betro ku su outo na restaurant ke kone ei. E tin ku zòrg pa manehá e kompania na drechi ku e ministro no ta haña backlash. Asi, Anthony igual, nos tin 30 aña ta trabou aki. Ai bo splica mi con manera ki ta bay. Asina bo maneho ta causa problema, ta causa cu Marco Espinosa mester bay haci preguntanan fastioso na Glenbert. Cu Glenbert ki ora ke score un punto ata ta bin un pregunta di Elmar daña su persconferencia. Asina cu bo caya bira hot cu bo cu esey ta conduci e ta yega na e politico, e minister, bo carera ta cabinan. Ami ta bisa bo flat. I esei ta pasando ku bo bo. Bo tin ku shape up òf shape out. Bo no ta den un posishon ku ta direktor di un banko bo ta ku e doñonan ta sinta otro banda di mundu ta wak bo. Bo ta den un posishon kaminda pueblo di Aruba ta doño di Elmar. I asina ku e pueblo tin konfiansa mas den bo, bo kaya ta bira hòt amigo. Ke men bo tin pa drech'é i bo tin ku sali afó mas frekuente, bèrdat? Kritiká e Departamento di Relashonnan Públiko di Elmar sufisiente. Nan a nan a shape up bon. Awoki nan ta sali mesora. Pero esei no ta hustifiká pa koriente bai tur dia asina. Mi ke men ku nan ta duna respons bèk bisa ya nos ta trahando riba e problema, tal ora koriente a bai, tal ora tal bario a hañ'é, tal otro bario a hañ'é, tal ora henter Aruba tin koriente. Leuk, pero e inkonbeniensia a tuma lugá i e pueblo no ke tantu inkonbeniensia. Por ta asina ku pais manera Aruba desaroyá konstant koriente ta bai. Ora e bai da kas ta un problema, ora e bai den negoshi, e negoshinan no por operá, bo ta pèrdè plaka. I ta manera parse manera ku boso no ta wòri. Pero esei ta pasando den e momentonan aki i nos a puntra mesora pasobra siman pasá den Enfoke, pasobra aki so bo ta skucha koni, ora gobièrnu a presentá su presupuesto dia promé di sèptèmber korektamente na tempu, e di kaba spit a bisa, entregá presupuesto na tempu ta un kos, pero entregá un presupuesto realístiko esei ta un otro kos. Anto masha lihé nos a bin deskubrí ora nos a bin koba den Raad van Advies. Kaminda Raad van Advies a bin rementá e blas di gobièrnu, pasobra a resultá E nan ki ta show brother. ku e gobièrnu aki ku tin simannan ta bringa ku Hulanda, ku ku raft, ku laft, ku kiko, laga henter e pueblo laf. A bai basa nan presupuesto ku e. E raft. Ku e raft. Pasobra e interes di raft. Ta abou. Ora bo aseptá e raft, interes di bo lening ta abou. Ante ora e ta hasi bo, e por, e ta baha e preshon finansiero riba bo presupuesto. Awel e ora bo tin ku papia ku e pueblo sinsero. No papia dos lenga. Bisa e pueblo, mi ta hunga un show, pero mi ta bai aseptá e raft tòg. Awor bo ta gaña un ròl, manera ta bringa bo ta bringa ku Hulanda, kaminda masha ora bo a hinke den e presupuesto kaba ku bo ta bai bin ke raft. Paso bo no ta bai paga e 30 mion èkstra pa aña paso bo no tin ne. E lolinnan di parlamento ku supuestamente ta kontra, bo wak e presupuesto? Pasobra nan bisa no ta presu ta parlamento lo segun Evelyn e su payasonan ku ta para su Nan tras. ruman nan ta komprondé anto? Bo ta kere ku nan lo komprondé loke raft ta Berlis, bisa? bo sa ku E raft di hinká den e presupuesto ku nan a entregá na parlamento. Tevreden, Dakota, bo tei? Bo sa ku gobièrnu bai di akuerdo ku e raft kaba. En todo kaso ku e interes pasobra Hulanda ta bis'é si bo bai di akuerdo ku e raft mi ta na bo interes aki. Gobièrnu a traha un presupuesto ku e interes di Basá ku raft. e interes di raft. Awor kiko abo tin di bisa Tevreden? Abo ta kontra tòg? Gachi! Ba comprende si loke Raad van Advies a bisa of bo ke pa nos traducié pa bo den bon papiamento? Vrolijk! Gachi vrolijk! Nos ta traduci den bon papiamento, publiké riba binticuater ora pa bosnan por comprende kiko bosnan tin ku bai aproba pronto. Paso gaña bos ta gaña pueblo. Awor pió ainda, a bai resulta ku den e presupuesto di binti binticuater. Gobièrnu ta aloká diesinko mion florin na ganashi, dividendo, di utilities. Web ku Elmar tin ku hasi dividendo, gana sèn. Nan tin ku kohe plaka mand'é pa utilities. Konsekuentemente ora utilities bai gana sèn, anto utilities tin ku manda e plaka ei pa gobièrnu. Nan ta pone diesinko mion, ku ta mas ku normal. Anto Raad van Advies ta bisa, Pero wanta, bosnan a koy e prijs di koriente mand'é sky high, awa i koriente, paso guera na Ukraina. Awor e guera na Ukraina pasa masha tempo, te ku nan hasi bon, nan sunchi otro, nan brasa otro, e guera pasa. Pero e prijs di koriente ku awa no a baha, nan a bah'é un krenchi. Anto mi amigo Glenbert Croes a primintí ku e ta bai bah'é mas. Anto Raad van Advies awor ke sa kon bo ta bai baha prijs di awa i koriente si bo ta bai oumentá dividendo di otro aña. Keme un hende ta papiando mentira. Un hende ta gañando e pueblo aki. Òf bo ta gaña ku bo ta bai baha prijs di awa i koriente, òf bo a gaña pa bo ta bai gaña parlamento ku utilities ta bai na bo diesinko mion. Pasobra e dos bèrdatnan ei no ta sinkronisá. E dos bèrdatnan ei no ta fit ku otro. Un di nan ta mentira. Anto ora nos a puntra nos amigo Glenbert ta kon e ta bai gana diesinko mion i kumpli ku su palabrashon ku el a hasi ku pueblo ku e ta bai baha preis di awa i koriente. Tambe señor Tejera Raad van Advies a kuestioná kon por ta posibel ku gobièrnu por presupuestá un ganashi di diesinko mion pa otro aña di Utilities Aruba NV. Ta duna bo impreshon ku kisas no tin intenshon e ora ei pa redusí. Pasobra minister papia a un rato pasá ku ta bisa ku aki sinkuenta aña kisas ainda no por redusí e preis di No, no, awa ami no koriente. bisa asina. Ta, ta un korant ta bisa ku Sí, ku klaru. próksimo bit sinkuenta nos por baha, nos no por baha preis di awa i koriente, pero esei no ta korekto. Pero ki ora eri nos por mira algu asina? Si nos kompará e rapòrt di Raad van Advies, ta na un impreshon eri ku ku tin fondo sufisiente ku por kisas aloká e diesinku miyon aki na duna pueblo un alivio? Pa ora ku web Elmar Utilities alo traha nan presupuesto, Nan ta traha nan presupuesto pa nan invershonnan, pa nan kosto di operashon, pa e maneho di gobièrnu ku kier redusí awa i koriente i tambe pa e parti ku ta toka gobièrnu komo akshonista final di e konsorsio di Utilities Web ku Elmar. I esei ta loke e diesinko miyon florin ei ta representá pa kòbre kompromisonan ku gobièrnu ku pais tin pa ku e diferente kompromisonan finansiero ku nos tin. No ta no ta sekreto e nivel di debe Cu nos tin no solamente di pandemia, pero prome cu e pandemia cu Gabinete Mike Eman a laga pa nos, cu ta compromisonan financiero cu pais Aruba mester cumpli cune. No? Ke men tin un presupuesto planifica pa tur esaki. Loke ta importante ta cu dor di introduccion di Eagle, e proyecto di Eagle LNG, dor di nos programa di hedging, Dor di esfuersonan pa buska heavy fuel oil, tin un tender awor aki tumando lugar na FEMSA y nos esfuersonan cu Petroecuador pa cumpra fuelnan aki mas barata pa asina e descuento cu di cual nos cumpra, ohala nos haya descuento, wordo traduci, wordo pasa pa web, pa web por baha prijs di awa y coriente. Finalmente nos mester haci todo por todo pa alivia costo di bida y diferente componentonan den costo di bida, si ta gasto di awa, di coriente, di gasolin, di di kico por ta cuminda, tur tur componente cu ta afecta costo di bida na Aruba, nos mester kico cu nos por haci pa alivia costo di bida pa nos pueblo, ta nos deber haci. Y mi ta kere cu nos compromiso, nos esfuerzo ta empeña riba logra esey. Mare, Marco, mare cu nos por logr'e mañan. E no ta facil. Pero esey ta keda nos compromiso. Y si bo weita loke nos ta haciendo, ami ta kere cu pronto, mirando e hedging, unda nos ta stabilisa prijs, mirando ora cu LNG drenta na introduccion, mirando nos logra e heavy fuel oil, cu e tender ta tumando lugar, negociacionnan ta continuando cu Ecuador, cu nos logra, nos ta baha prijs di awa y coriente. Mi ta sinti cu ami lo aprecia en bes di Bo tende comentarionan cu ta mane cos cu nan ke mara bloki na bo pia pa bo no logra. Nan ta bisa, oye, anima esfuerzo cu gobierno ta haci den interes di un pais, den interes di un pueblo, no? Y, y, y p'esey mes, a pesar cu den e mundo politico cu nos ta biba, bo ta bay tin hende cu ta di acuerdo cu bo y bo ta bay tin hende cu no ta di acuerdo cu bo. Y bo, e hendenan cu no ta di acuerdo cu bo, cu nan ta bisa cu ta. Ta mane cos cu nan ke pone baranca den bo caminda. Laga, laga, laga nan animá bo pa bo tòg mustra tur hende ku asta por ta sképtiko, ku motibonan legítimo, ku por ta sképtiko, ku nos determinashon, nos perseveransia ta duna resultado na final di dia pa nos pueblo. I esei mi ta spera di komprobá ku ora ku mi por anunsiá logronan i i manera mi a bisa ta bai bin un anunsio mas grandi ainda próksimamente, nos ta na víspera di dje, ku mi ta kere ku nos komunidat bisa Aruba ta bendishoná pa e perspektivanan ku tin pa desaroyo ekonómiko kontinuo i otro ku no ta turismo so ku lo trese hopi benefisio pa nos pais. Ma bisa ori ku e guera entre Rusia i Ukraina a kaba. Aparentemente e guera no a kaba ainda. Pero rumannan no ta esei ta e motibu ku tin bo preis di awa i koriente haltu. Raad van Advies, ekspertonan ta bisa ku e preis a normalisá kaba. Pero gobièrnu ta wanta bo preis di koriente i bo preis di awa haltu pasobra e ta bira un verkapte belasting. Bo ta komprendé? Nan ta infl'é pa e motibu di Ukraina, pero e preisnan haltu ei no no ta ei mas pa Aruba, pero ta want'é haltu, anto su tras pone ku utilities ta bai saka ganashi di diesinku mion. Esei ta lokual Raad van Advies a skibi nan i ta bisa nan boso ta fout bezig. En bes boso duna e pueblo un alivio, boso ta bin ku un impuesto skondí bou di preis di awa i koriente, pero ku ta bin end up bek den kaha di gobièrnu. Esei ta splikashon ku Raad van Advies a duna. Por den e proseso amo a bisa ku e guera pasa, aparentemente e guera no a pasa kompleto ainda, pero ta bon, esaki ta e situashon ku ta andando. Den otro informe, kos fresko fresko pa bo aki, un kos kompleto ke men i ta unda el a bai tiki. Desde inicio di aña, e polis Eva Maduro, Edgar Maduro, a cuminsa un pelea legal contra su retiro for di cuerpo policial cu el a haña dia ocho di februari binti 23. Y awe a yega un decision di corte na su fabor, a anula su retiro pasobra e motibonan No ta di asigna hopi peso pa kit'é for di trabou. E retiro di Edgar Maduro tin di aber ku insidente den kual e tabata enbolbí den temporada di pandemia i covid i e hecho ku ya e tin un rèkòrt den forma di un kondena pa hasi trabou pa komunidat. El a hañ'é enbolbí den diferente insidente ku na final a disidí di seponer e kasonan. Pero despues di e susedido na binti 21 ku un grupo di studiante unda El a papia di un forma hopi bruto ku un di nan i a pusha koleganan ku a hala su atenshon, a disidí di pone un fin na su karera. Despues di un investigashon interno a disidí imponé un kastigu disiplinario i a disidí ku e kastigu disiplinario ta nada mas i nada ménos ku su retiro. Un desishon ku e no a aseptá i a bai korte huntu ku su abogado Meester Desiree Cruz. E desishon a yega awe i a konkluí ku e desishon pa dun'é su retiro ta demasiado pisá pa e insidentenan ku a tuma lugar. Pues e desishon pa retirá Edgar Maduro a wòrdu anulá dor di un hues a la vernietig e landsbesluit ku ta dun'é su retiro. Ke men un raportahe kompleto riba e notisia aki bo ta lesa mañan den bo edishon di Tren Pamper. Nos ta naba un chispa, ta bisa un kos chikitu asina aki, un appetizer pa bo sa ku Eva Maduro a gana su kaso. Awo Eva, Atrobe. Eva el a bai su voorlopige voorziening. El a gané. Gobierno keda contento. Awoki e caso bai den boven den procedure, el a gané. Mi ta bai bisa bo djoe caba Eva. E hendenan aki ta bai hoger beroep cu bo. Porque ta apart cu e ta un persecucion tambe no? Nan nan gusta bo. So bo mester bo tin un historial nan cu modik y y y y nan ta bai purba kibra bo pia bo wak cuanto rosea bo tin pa paga abogado bai hues etcetera. P'esei esaki ta nan style. Awoki mey ta cobrando y baña ta cobra. Ke men. Nan a tira man riba parti su plaka di salaris. Eigenlijk hues ta bisa nan mester pag'é, nan mester keda pag'é i ban mira ki di pasa awor. Nos mester polis. Esei ta pret. Nos ta buskando polis, mester polis. I ora e gai ki yega ta I e gai respet. ki riba kaya ta pone respet. Nos a mir'é den su trabou. Kiko a pas'é den su kaso mi no sa. Esei ami no ta su abogado pa defendé. Pero di mi eksperensia si mi por bisa bo ku. Ora ku tin un bon asistensia asina aki, Eva yega komo ploegkomandant òf komo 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 hefe di warda, e ta planta respet. Solamente ku e tin un kurpa grandinan, pero tambe e tin su añanan di eksperiensia i e konosé kaya. E konosé kaya, e sa kon e koki ta bai. I e hendenan ta respet'é tambe. So nan sa bon bon. Nan ta wak e brasa hero nei, nan ta pensa mes dos be, promé bo a buska un guera ku Eva Maduro. Ke men, bo ta perdiendo kader personel i bo ta perdiendo hende riba kaya. Hende bo pone òrdu i disiplina riba kaya. Paso, mira aki, Esei ta diskushon ku mundu ta pasando dor di dje. Dor ku nos a bin ku yen lei, ku yen ko, kambia maneho, duna hende mas libertat, duna hendenan hopi mas derecho, nos a bin end up den un mundu kaminda ku awendia bo tin un presidente Bukele na San Salvador ku el a bisa no, abo bo mata mama di hende anto mi tin ku tene kuenta ku bo derechonan. Anto konta ke yu di e mama ku bo mata? Kon ta ku e mama di e señora ku bo a mata nan tin doló? A nan tin derecho. Wèl mi ta sera boso tur. Tur e kuen di formamen di gang, ponemen di tatu na garganta ku kiko, sera nan tur. Salvador a bira un di e paisnan di mas sigur di Latinoamerika awe. Klaro, Merka, Europa, mundu ta kritiká ku no, no, derecho humano, bo no por sera hende asina, bo. No. Tin ora bo tin ku hasi un bold move. Ta bisa pa haci tur dia, pero tin ora bo tin cu haci un bold move. Awor por ta nos ta ouderwets. Anos ta bin di e tipo di generacion caminda cu bo ta core cu bicicleta masha bon, bo wak Zappenveld yega den banda, por ta ta bisa bo bon tardi, pero coriendo bon. Pero bo wak polis y bo wak cu ta Zappenveld ta, bo so ta bula for bicicleta. Cana cana di caminda. Por si, manera sta li. Por si acaso si mi haci algo malo mi a baha e bicicleta. Mi haci nada malo no. Pero bo wak Seppenveld, bo wak un defunto Jossy Tromp bandi bo, bo a bula para cana cana bandi caminda ke bais. Mi ta mi ta mi ta mi ta bay keda kobo so un biaha Seppenveld para Ruth di Sivenga na na Ponton. Bo si e video? Mi tin ku bay kobe brother, bay pasa bo wak kon kon e homber tabata traha. E ta ta polis ainda. Pero e koki ta na mi gani hari i i i i i Rutly Rutly abo si bo tin e nu si bo tin e video ey no si bo sine manda e pa mi pasobra bo por mira kon polis di e tempo ya ta aktua tene ki mucha abo ey bo Ta sa hopi di boso mi a mira yora den sel hunga homber ku mi wo i i i ey si bo tine manda e pa mi si bo tin e video ey di Rutly si venga rekone I ta asina asina nos a lanta. Respet pa polis. 733 4444 WhatsApp e pasobra mi ke pas'é den aire pa hende wak kon e kon ke ta bai tempo ya. Ruth bai lo hari. Awendia anos ta mak mei riba kaya. Polis ta yega ta mane ken ku ta yega. E mucha yòn aki no a bin mane nos style ku respet pa outoridat. Nan ke bringa ku polis, nan ta lanta ku polis. Polis tin diesdos auto di polis tur na zwaailicht blauw anda pasa mei mei di dje bai mane ku ah. Bo bo ta mira polis in kaya sera, pero paki bo tin sera? Mi ta paga belasting, mi si kiko. Boka grandi. Tempo ya ta homber ta bringa, hoy hende muher me ta bringa ku polis. Ke men mester tin e tiponan aki pa pone ordo riba kaya. Si no, si no, polis ta keda perde tereno. Polis a perde basta tereno kaba riba kaya. Nan mester gana nan. Gana e terenonan aki bek. Awo. Bo ta bin gusta di Bukele, bo ta bin duro, mira koe tu mira sera, tin hende lo bisa bo no, asina tampoco, pero si nos keda ku e maneho di no, derecho humano, un por mishi ku hende, un por bisa hende nada, un por nada, no ruman, no ruman, tin biaha kon no ta bai firman, i nos tin ku bai bek nos norma i nos balornan. Ta mira den fin di siman na Kòrsou, tin un presentashon, e meneer ta kanta. Un hende ta bin paribou tir'é ku awa. Pakiko? E hòmber ta kantando. E ta entreteniendo bo. Bo a paga pa bo bin mir'é. Bo ta pará i bou burachi, pap, tir'é ku awa. El a dale kai ke mic no. El a mand'é ke mic. Awor e ta fresco. Ah, ken ta fresco? Es kantante a ke men e rebisa pari nan wanta su muhá. Esei bo ke men. Mi ke men ta ki, pero mi ta wak tendensia. E tendensia manera e hendenan aki kon ku ta, kiko ta, un tin respet ma, un tin norma. Un tin norma. Pueblo, wak un video aki, wak un video. Wak zèp aki, wak zèp aki. Esaki, kòrda bon zèp aki di e polisnan di ántes, no? Ami segun mi zèp di mas ku dies aña ku penshun kaba. Pa segun mi einan e ta ta nèt na rand di bai ku penshun. Te gainan aki el a bai para un chòmber riba bròmer. Nan ta hasi fever ban di tanki flip. Bo sa pero Rökli a sali e di ku no, pa e gaya di Kòrsou nan ta, mi sa ken nan ta. Anto e Zeppenveld a yega i pone órden, anto nan a bai bom rush e, nan a bai purba krese riba dje. Awel, ruman, mi ta kere na tin beli den su sako. Paso normalmente asina aki beli lo a sali rato. E riba su motorcycle e tambe ta tanda. E tambe ta kore, e tambe ta kore motorcycle. Pone, pone pa nos tende, pone pa nos tende. Ata Crisanti ta bin. Crisanti cruza camino na men. Crisanti bini na pia hombo. Ken Michelle? Jesus! Michelle yega na. Michelle yega aki ruman. Su wowo berde. Como ki boso tin boca grandi? Pero ora mi topa boso uno uno, tus cama baha. Ke mucha, mi ta polis prome cu bo tata pensa pa di traha bo. Bo sa cuanto mucha homber, cuanto mucha homber ma wak cu boca grandi despues bo ta yora den cel. Insulta ta? Anto ora bo coy mi man tene, kiko esey ta? Versterken mi tu mami. Poco dia ta tin gai di ambulance asi mes. Ambo. Mira aki, esei ta naba un ehempel di e polisnan di e tempo aya. Ose happy ta ku ainda ta kore riba bisikleta ku su brommer. Oh, esei video Pero ama gusta e video pasobra el a krusa dos palabra ku e diga gai, mira aki mi ta polis prome ku bo tata a pensa di traha bo. Ke men bo no tabata ni den lomba ainda, ya mi ta polis kaba. Anto ta e gai aki no. Ta hende ku ta pasa den Julianastraat, mi ta gewoon bafi bai skana na pia asina. Meneer Zapenveld, e ta pone mi, e ta pone mi, e ta pone mi hinka mi dedo den e tuit, anto, anto flat e taira. Mi si kana bai te na Esso Lagoon ki tras, gordo, mane mi ta ta tempo ya mas gordo ku awor. Kana bai nan, mi bai yena mi taira. Ke mi keda ku masha respet, mane mi wak mi ta bula fe bai, mi no ni hasi nada malo, but dis bula. E kos ei no tin mas. Bo ta wak e gani? A kon e lanta? Ki mishi polis ta kita yabi? Bo ta kit'e! E mester identifiká su me. Nan kier a lanta kuné, pero ta paso ta Zevenveld a splika nan, Bo sa por bringa ku mi ho? Mi ta bai topa boso un pa un i kere mi. Bo ta dos, bo ta bai poko sla. I ora ku nan wak Michelle Rasmijn yega ku a kalma ho ne, nan wak. Crisante ta ei tambe! Crisante ta tene ki hòmber tin yabi pos para keto. Crisante biba dilanti. Ei banda Ei nada ta biba. Pero e nada di para bo wak ora bo wak ke pasa nan ora un polis tin un problema e yama sentral pidi versterking bo a ripara ku patruya ta yega di tur banda no. Anto e ora ta sla ta bai kai. Pero loke mi ke splika ta den kaso di Edgar Maduro, bo ta kita gainan clave riba caya cu ta domina situacion asina aki cu tipo di mucha homber aki di brommer. Por ehempel. Por ehempel. Anto bo ta kita nan fe caya por nada ruman. Pasobra el a el a el a zundra un turista cu tabata riba caya den pandemia durante ora cu tin lockdown. Keme en bes cu esun casi malo Ta e castigo? No, pero nan se bay castiga e polis pasobra el a, el a usa palabra malo of el a papia dos palabra mucho fuerte. Ah, bo tende kisa pa veld bisa gai, mi ta polis prome cu bo tata a pensa di traha bo. Men. Hopi di boso pa mira ta yora den cel. Ke men e con i ta pasa? E con i ta pasa i ta danki Dios na e tipo di polisnan aki ku ta polis di hart en ziel ku a logra tòg ku a lanta un poko hende den komunidat i tene un kontrol pa tin norma i balor riba kaya. Pasobra hopi di muchanan aki nan mama nan tata no duna nan norma i balor, ta riba kaya polis tin ku siña nan. Tin biaha on the hard way. Lamentablemente pero ta e realidat. Ke men laga nos ban mira. E ta un nos a pasa un kos bieu aki, no ke pasa bueno. No, pero masha di Masha aña ku ke pasa. Ta kochi awor. Zeppelveld di Mas ku dies aña ku ke pasa. Zeppelveld di hopi aña ku penshun kaba. Pero. Awor dedica su tempo diki na piscamento, na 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 ko. Bo sa ku ta ruman di Dennis Zeppelveld ta, no? Ku ta Toka. Tok musikante ku traha ku sa produsi kanshon i kon. Ke men en todo kaso, sa e ta un parti. Di un kop bieu ku di nada ber ku awor, pero papiando spesífikamente kon un polis tin bia riba kaya, bo tin ku bo tin ku aktua. Tin polis ku ta spantá bo na yega, manera Josefa na aki ta yega. E no tin no tin bisa bo nada. E ta spantá bo so. Bo wak e ta spantá bo. Tempu di tempu di Carlos Hodge, awendia ta ku penshun. Chandi Shandor. Carlos Hodge a yega dilanti, el a yega dilanti Colegio Urbano na Vrouwtje, ta yega ku S, e auto preto, jeep preto, tapa blanco, Land Cruiser. E ta yega baha ta bisa abo, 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 subi bai paden. Niun hende no ta reclama, niun hende ta puntra dikon, no mester pone bui nada, nan mester subi, ok, ok meneer. Pasobra e tin un man di shòbel. Ah, wel Chandi tambe ta dal kanti man masha duro me, Chandi Anto, Shandor. bo ta, bo ta pensa bo mes bon si bo ta bai guera ku e gainan aki. Bo horeta ke ta fluit un siman. Bo ta pensa bo mes bon. Bo ta wak nan yega, bo ta bisa no, bo sa, miho no. Mane mi ta sinti un falta di biaha di, di mi, mi no sa bai kaya masha tempo, pero rato rato mi ta bula den auto ku speed nos ta bai dos tres asistensia. Anto bo ta sinti falta di, bo sa, mi ta, mi ta wak e optreden. Pero mi ta mira mas bien e forma con hende ta atende cu polis, e coe bay ferman. Mi ke di un bon tempo di papito comenencia. Pero como e polis hombre tambe tin un otro mentalidad. Pero nan digo, nan digo comprende cu nan ta bin cu actitud, ah nos ta brother. No tin brother. Ora bo yega bo no ta amigo di niun hende. Bo ta polis, bo ta autoridad, bo ta defensor di ley. Abo tin e autoridad di nan pa Pone ley, orden publico ta bo asunto. Ke men bo ta yega e houding ta diferente. Bo ta yega bo nochi polis con mi por yuda bo? Pero si bo yega washi washi nan ta lanta cu bo pero e gainan aki no ta asina no. Mira aki nos a mira papito conveniencia yega ter plaza aki mira aki. Tu hende para den houding pasobra man ta sali lihé. Shompé tambe. Shompé, ke men bo tin ku kana nèchi paso. P'esei ora e polisnan ei ku awendia tur ta kosa di nan penshun. Chepito, Chepito Kelly tambe. Holo! Chepito Kelly, Dios. Chepito me kohe un ilegal un bia la kora la kairo despues la haya gairo mi Dios den Emanstraat bro. Bo tin ku paga p'e kaino. E ta buska gai masha dia kaba. Hombre, sa ke gai ta move banda seis ora di mainta. La bai p'e. Ke Mi ta men. lubida e koni nunka mas. Ban mira. Pero esei te, ruman. E ora nos ta bay keda pendiente ki di pasa. Ey, Eva Maduro gana su kaso. I ta bai keda awoki na gobièrnu, na na mando polisial kiko nan ta bai hasi, pero hopi biaha nan ta disidí di bai den apelashon. Ban mira kiko ta Mira pasa ken den e kaso yegi. aki. Mira ken yegi. Jossy Manteca, Jossy Maduro yegi. Sera, wala ta bebao. Esaki tambe ta tambe ta den su tempo, no? Jossy, bo ta kòrda tempo bo ta kore patruya Santa Cruz? Abo a lubidá. Bo a bai ku penshun, bo a lubidá bo kuerpo. Mi ta kere. Hamas. Kanda. Kanda. Sí, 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 sí. Oye, buen chance. Porque me die vaso ya. Laga nos me continua shona, mi quiere acordar un rato, arriba The Meeting Room. Un rato, bro. The Meeting Room. Esta queda na den Dakota Shopping Paradise. Si bo mester un sala pa bo hasi un actividad, un reunion, etc. Nan tin un bunita lugar Full heset ku un bunita mesa ku por karga diesocho hende, ku pantaya pa hasi presentashon, kòfi, te unlimited, tur esei. Bo por yama nan pa bo hür e lugá. Bo por yama nan na sinku, seis sero, seis un, nuebe seis. Esei ta e number ku abo por yama. I mi ker rekordá bo tambe ariba e komedia dramátiko ku ta bai tin. E yama Spirito. E Spirito yama. Anto bo por kuminsá reservá bo ticket for djawor i kaba pasobra dia 20 i 21 di òktober, 20 i 21 di òktober, e komedia dramátiko ku Farita Luidens huntu ku Kas di Kultura nan ta bai present'é pa bo. E ta un parti komedia i i i den e kaso aki Farita Luidens ta parti di e komedia i produktor. I ta bai tin un presentashon eksitoso. Amiganan pa Semper ya kaba i ta tin un tremendo presentashon ku Amiganan pa Semper. Awoki ta bai tin un otro ku yama Spirito. I mi kier a bisa bo ku abo mester zòrg pa abo tambe ta den Kas di Kultura. Bo por kuminsá buska bo ticket for di ora i kaba na Kas di Kultura mes, na Kas di Kultura, na Superfood tambe nan ta bende ticket. I tambe e tin un kaminda mas, mi tene kinan skibí, nan busk'é un rato. Ah, e Plaza Bookshop. Plaza Bookshop, Superfood i Kas di Kultura ta bende ticket pa e komedia Spirito ku ta bai tin den Kas di Kultura den luna di òktober. Esei ta bai ta. Tambe, pone esaki pa mi, esun di e Benny? Esaki. Wak mi aki. Wey. Mi kier a bisa bo tambe ku Aruba Tourism Authority, ata, hunto ku Credits Aruba ta lansa e programa Aruba Signature Experiences. E programa aki ta dirigí pa inspirá i desaroyá eksperiencianan nobo den e sektor di weddings, wellness, culture, Culinary y Ecotourism ke men e ta bay ta un registra pa e curso pa crea bo plan di negoshi y asina participa pa ta un di e ganadornan. Ultimo dia pa registra ta september sinku, ok, dia sinku di september, esta mañan. Pa mas informacion, pa mas informacion tuma contacto cu Credits of bay ariba www.aruba.com. Slash registrá. Esei ta kaminda bo tin ku bai pa asina bo bishitá e www.aruba.com slash registrá i bo tambe ta registrá mesora pa e Aruba Tourism Authority huntu ku Credits Aruba ku ta lansa e programa Aruba Bo no haye ruman? Aruba Signature Experiences. E programa aki ta dirigí pa Inspirá i desaroyá eksperiencianan nobo den e sektor di kasamento, wellness, culture, kushnamento, kulinario i tambe ecotourism. Bo por registrá pa e kurso pa krea bo plan di negoshi i asina partisipá pa ta un dje ganadónan. Ke menta bo chèns awor aki. Bo por tuma kontakto ku Credits tambe si bo ke mas informashon. Mas abou bo ta mira unda bo por registrá. Lant'é un tiki pa mi. Aha. E, zoom un tiki pa mi pasobra mi tin ku wak e nan ne blou ei. Esun blou. E nan segun mi bo tin ku wak ei. Sí. Ok. Pa esnan ku ta interesá. Ata i Credits ta organis'é. Ok, esei te. Pero mientras tanto mi kier acorda bo tambe riba Simart, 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 si, si, Simart ta sigui cu su ofertanan, un locura di prijs, mas di mil producto. Ey, ma bay di weekend nan, lo lugar tabata yen, yen sua. Simar tabata yen yen hendenan probechando di e prijsnan den e supermercado aki di Simart, e supermercado cu tin e miho prijsnan na Aruba, caminda tabata Texas na Cumaná, eyden bo tin cu bay pasobra eyden Simart ta un lugar espacioso cu lugar di bende cos di seafood, ta bende bo un lugar seccion di carni, un area di beleg. Pan, bolo, tur kosnan tin den comestibles, bebida, delas un kos. Esei ta na Simart ku ta warda ariba bo. Tambe Raiz tin su Raiz tin su em, su rifa pa bo gana un auto di koriente. Probecha, probecha, wak pa bo tambe kumpra un rifa pa e fundraising di Partido Raiz ku ta rifa un auto di koriente. Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na Cmart. Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan binti y bintiun di october pa shepto di media anochi. Karchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak Espirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Ey, ba tende caba? Mas di mil producto riba descuento na Cmart! Bishita nos awe mes! Probechá, probechá! I shownan, Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. 588 4000 ta e number ku bo tin ku yama pa nan kaba ku tur insekto den bo kas. I e Wine and Dine su restaurantnan, dushi lugá pa sinta kome, dushi lugá pa dal un wentje, dushi lugá pa desayuná. Bo ta hayena, Hadicurari, Mumba, desayuno, lunch, dinner. Tambe ambiente. Meskos bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper. Bon desayuno tende, bai probecha, pasa e banda. Bo ta haya tambe kinan em, Surfside Beach Bar, Café de Plaza. Bo ta haya Ke Pasa? Un dia bo bo invita mi bai Ke Pasa ruman. Esei ta pa bo sa, Wine and Dine su restaurantnan. I si bo ke un dentadura nechi, bon cuida manera mester ta, bo tin cu bai Dental Solution cu Ernesto Bermudez. Si, Ernesto Bermudez, Dental Solution t'ei pa bo. Dental Solution, yena djente, pone corona, atende ke nervionan di djente, tur esei nos ta haci pa bo. Laga bo djentenan blanco blanco. Probecha, probecha! Esei ta. Ku Dental Solution. Tambe mi kier recorda bo ku Airtec tin e airconan ku bo ta buscando. Airtec, un bon airco den playa aki na Curiestraat 2 patras di Arcoiris Kleuterschool. Cumpra bo airco Daizuki unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Anto Airtec tin bo airco pa bo. Pasa, pasa, pasa. Yama nan 583 9944 y nan ta deliver airco pa bo. Apex ta na Barcadera. Nan tin cement. Cement fresco empaketá na Aruba. Pa bo trabou di construccion, haci uso di e cementnan di Apex. Nos tin santo pa basha, santo pa pleister. Y tambe nos tin blok y pavers, tur esey nos tin pa bo di Apex. Tuma contacto cu nos, nos mes ta entreg'é. Corda tambe ariba. Blossoms ku tei pa bo. Blossoms, kuminda dushi, kushiná i nan den mesa. Tur hende huntu ta kushiná i kome kuminda fresko di Blossoms. Prepará bo dilanti, bo tambe ta partisipá den e kushinamentu. Esei ta ku Blossoms ku ta abi sinkor kaba te ku dies or, ku un ambiente dushi di kushinamentu i Sabroso. Tambe mi kier a bisa bo ku abo tin un kompania, bo mester servisio di bode, kurir etc. Awel laga Post Aruba NV handle esaki pa bo. Servisionan korporativo pa bo empresa ku Post Aruba NV. I kòrda tambe riba Gloria, pasobra Gloria ta un lugá ku abo por yega ku bo famia, bo amistatnan, fo'i mainta kaba. Dal un koffie. Merdianan aki bo ta haya Cesar tambe, bo por sinti nan for mainta tambe traha, tin wifi, tin espacio pa bo traha cu bo laptop, mientras bo ta dal bo coffee, un desayuno. Nan tin tambe Let Us Eat, nan tin Pizza Pizza, nan tin tambe e ice cream, nan tin e lugar di pa e muchanan hunga, Stay and Play. Mas paden bo ta haya Olive Garden, Cesar na entrada, PF Chang, Movies, de laatste un kos nan tin pa bo, asina ta un lugá kaminda bo ta bisa, ey, ban topa na Gloria. Anto bo ta pasa ratonan hopi dushi bou di un solo lugá ku diferente lugá pa bo bishitá i saboriá un bon kuminda. Pasa bishitá nan, nan ta warda riba bo na Gloria. Gloria t'ei pa bo, aktividatnan di Gloria. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, no duda, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente i tur informashon ta bai pa bo seguro. E proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. Smart System Security ta kaminda bo por haya bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. A to Z, Roof and Home Restoration, Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bo ke kita dak, drecha dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak, yama 741 48 dies, 741 48 dies. Esei ta e number di telefon i A to Z ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por Hasi uso di nan servisio pa hiba un container di un lugá pa otro. Òf, òf tambe, si bo ta deseá, Atco Heavy Equipment tin ekipo pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos, laga e tereno kla pa konstruí. Esei ta Atco Heavy Equipment. E setan des di Office Systems. Esaki ta e stul ku bo por sinta oranan largu ta wak bo enfoke òf oranan largu ta traha sin ku den futuro Bo lomba ta sufri daño, pasobra e ta un stul ergonómiko, un stul bon, un stul ku bo por sinta trankil i duradero tambe. Bo ta hañ'é na Office Systems Aruba. Sit on this di Office Systems i bo por buska di bo i bo ta haña tur kos pa ofisina tambe, pa administratie, Muebles, tur kos na Office Systems Aruba. Nachi ko ta e seguro ku ora bo sigurá bo outo, bo no ta keda na pia. Nan tin un number di emergensia, uno nuebe uno, bo ta yama si bo tin un aksidente. Bo por yama si bo haya flat tire, nan mester bin kambi'é. Bo, anto, ki ora ku ta no? Bintikuater ora pa dia nan ta traha. Si bo haya, bo sera bo yabi den outo, bo ta yama nan ta bin habié pa bo. Auto paga ku bo bateria, nan ta bin jump pa bo. Tur esei ta parti di servisio di Nagico ku t'ei pa bo. No lubida. CarQuest, Abo mester di abo mester di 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 service bo auto, bo ta bai na CarQuest. Nan ta bende azeta, oil filter, fuel filter, air filter. Tambe nan ta bende bombillo, wiper, tapijt y cosnan pa laba bo auto, delas un cos, tapijt, tur cos. Wak aki, manera bo ta mira aki, na Carquest bo ta haye na Piedra Plat. Nan ta warda ariba bo. Fast Ticket and Branch, bo ta bay biaha? Awel ta problema ruman, bo ta bay na Fast Ticket and Branch, bo ta haya Maho, anto Maho, bo ta sinta su dilanti, Maho ta busca e ticket pa bo bay biaha caminda cu bo kier. Anto na e miho prijs. Servicio personal cu ta Hopi importante awendia. Meskos mi kier a bisa bo ku fast tin un avion no, Inter Island Express, pronto nan ta kumsa bula tambe ku Venezuela ku karga. Prome biaha despues di sinku aña nan ta kumsa bula ku karga. Pero nan ta bula entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru kaba pa dokumento i karga ku bo ke manda, awel nan ta yuda bo ku esei. Ecogas tin bo bòter di gas. Bo ke kumpra bòt di gas chikito? Poko di mi a bai. Bròder yega mi a yega, mi a paka na bentana, mi a bai patras, ya, nan a bin ku mi bòter pa mi. Oswin Felipe ta bin di bia ku su paña, manera un bon yu Kòrsou, hasi e bòter limpi, pone ben shusha bo outo. Asta riba stul bo pone pasobra e bòter limpi limpi, e bòter ta limpi limpi. Esei ta ku Eco Gas, su servisio di gas. Anto si bo tin usa hopi gas, nan por instalá un tanki pa bo i nan ta yen'é segun bo nesesidat. Bo ta yama nan, nan ta bin yena bòter pa bo. Paskel tene einan tambe na kas. Tamen esaki ta e servisio ku nan tin ku Ecogas. I kampion, kòrda bon, nan tin nan awor e haya poko djampou. Mi sa si el a kaba. Te ku tres ora i mei e ta habrí. Bai buska poko djampou ku nan a haya. Bo ta haya wowi boyo, no tin hopi. Dorau mahi mahi, pargo, mochi di piská kòrá, bo ta haya tambe checheibi, saku yen, i bo ta haya tambe piská kòrá di plato. I filet di pargo, filet, filet, na di weso, filet di pargo. Bai Kampion buska di bo, nan ta warda bo, no lubida. I si bo ya pika temperá tambe. Pascal, nos ta yega nos un dei. Nos ta yega un Un klabo. kali stobá ta warda nos djis aki. Si, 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 si. Si, si, si. A ber un norma 59 minuut si caba den nos informenan awe. Con para cu LNG hombre? Esey mi kier por menos bay, esey mi kier por nos scucha un rato kinan pasobra nos a puntra nos ministro Glenbert Croes awe splica nos pa nos comprende. Pasobra anos no ta comprende. Anto claro anos no ta hurista. Bo ta come di mi, no ta abogado. Y e parlamentario nan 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 puntra nan ta puntra? Nan sa ki nan ta haci un toro man. Na Aruba, na Aruba nos parlamento. Nan no wak, nan no wak contrat, nos no tende nada di LNG y parlamento Keto, silencio. Cu nan stoel sera. Awo a bay puntr'e, hermano, e MOU cu abo a firma cu Acciona, con e ta bay bira un problema pa e contract firmá ku Eagle LNG. Kaminda Glenbert Cruz tambe ta sinta na e mesa di firmamentu ei, segun mi tabata na Culture Café na San Nicolas. Pero e di ta e swa di minister president, ta kon e nomber di Lati. Lati Wever a firma. Su rol ta dis firma, despues nan hal'é un banda. El a bin ku un pen, un pen spalpluk style. El a bin firma pa web. Anto segun Glenbert nan niun no a mira e contract pasobra e tin NDA. Ni e. Awo abo ta minister di energia bo no a mira e. Pero ba bai Spaña deal cu Acciona anto ser un MOU cu Acciona. Awo unda gas ba bo sa ke kita heavy fuel oil for di FEMSA cu ta di gobierno ki TFG duna Eagle LNG pa bai cu gas. Pero wou bos ta bisa e pueblo, no, pero nos ta bai bin tambe cu green, ta cueme cu ta bin cuni? Hydrogen. Hydrogen. Awo cua nos si usa papi? Bisa mi pa mi comprende. Pasobra nos ta bruha. Nos ta keda usa heavy fuel oil, nos ta bai na gas, of nos ta bai na hydrogen. Y ainda nan ta bezig cu un plan tambe pa bin cu un parke di molina den Parke di Kok. Asina nos a tende. Kaya ta papia ku bos ta bin ku mas parke di molina den Parke Arikok. Kos ku ta awo e. Epa ya bos nan a grita, mep lo grita, Naturalesa, ke chuchumi, ke kiko, ke boa, ke frikichi, ke kiko. Awo aparentemente ta e idea mes di pone pasobra nan tin ku genera entrada. Wèl, loke mi ke tende unda tur e payasonan ku ta sali grita pa poko yerba di kaña. Unda nan ta pará? Pasobra mi tin ku bai konfirm'é zuiver zuiver ainda. M'a puntra Ton dos bia kaba via WhatsApp, e kontestá mi. Manda pa Joali no ruman. Manda pa Joali. Mi tene. Manda pa Joali. Joali ta bai faya no. Ora ora riba kaya e dushi e spit a puntra un koi. Ki mi kontest'é pao? Pero Marco puntr'é pa mi no. Puntr'é un rato Marco paso pueblo ke sa bo tin un deal ku Eagle LNG. Bakoy e deal pa bende ku Acciona. Awor ta tin problema bo tin web akinan paso segun mi, mi no a lesa e contract paso tin NDA mi sa ke tin 84 pagina si. Awor kon por ta posibel ku bo ta sintando ku un otro solushon siendo Eagle LNG mester kaya ta papia ku e kuenta bai dor ku a pega. Pero Marco los e pregunta anto no. Ya, pues kòrda bia pasá ta tin hopi deliberacion den parlamento riba e contract di Eagle LNG, e Good Corporate Governance, e NDA. Minister na final a logra di mira e contract di Eagle LNG con e MOU cu Acciona ta para den caminda pa locual ta e cumplimento di web na usa gas pa produccion di awa y coriente. Mi ta kere m'a contesta e caba, pero basicamente nan ta bay coexisti cu otro. Bo ta bai tin green hydrogen y bo ta bai tin gas natural. Como de, nan un no ta schakel e otro uit. Como de, y esey ta, esey ta, esey ta importante. Nan ta bai co, coexisti cu otro. Pa loke ta trata bo prome pregunta, mi no tin acceso na e contract. E ta un contract entre web cu Eagle LNG y e, e confidencialidad entre e dos empresanan aki ta e haci cu un, den mi funcion como minister, mi no tin acceso na dje. Mi ta pone mi confiansa den web. Ku nan sa di defendé interes di web. y hunto cu interes di web, interes di Aruba. Por lo cual si nan a firma un acuerdo cu Eagle LNG cu nan ta di acuerdo cune, cu nan raad ta di acuerdo cune, anto e lo ta den interes di web y lo ta den interes di Aruba. Y lo tin un NDA tambe pa locual ta e contract cu Acciona? No, cuminsa no. Cuminsa no. E MOU ta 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 conoci y atrobe e ta un e ta un work in progress, no? Ke men asina leu cuminsa no. Mi ta mi ta mi ta bisa mi ta inmensamente apesar cautelosamente optimista mi ta inmensamente feliz pa Aruba pa weita cu no obstante e desafionan e sla grandi di pandemia, e hecho cu nos tin un turismo cu nos ta bendiciona cu ta floreciendo, cu ta biniendo otro oportunidadnan marco pa Aruba cu, bon abo ta yong ainda, pero nos yunan, generacionnan cu ta cu ta cu ta bin lo lo tin prosperidad asegura y esey pa mi ta yena mi copi felicidad. Campeon mundial, contesta nos un duna un contesta sin contesta nada. Con Glenn ki ta campeon mundial bro. Esa politico te den su bena. Bon bo yuda, yuda tiki taki men. El a contesta bo algo, bo no bisa ke no a contesta, pero e no a lesa NDA, nan ta bay coexisti cu otro en ta splica con. Ki ora nos ta usa gas, ki ora nos ta usa hydrogen. Pero en todo caso, esey ta su contesta ke el a duna nos riba e punto ey. Anto un otro cos tambe cu ta bale la pena, nos a trece mas trempan eynan e problema cu tin na Sint Regis. Un proyecto hotelero grandi. Por ultimo, Minister, e tema di. Un hotel cu ta un inversion multimillonario. E ta bay bira e prome, Aruba ta bira e prome isla den Caribe cu tin un Sint Regis y Ritz Carlton pareu. E unico otro den Caribe cu tin ta Puerto Rico, pero no ta considera Puerto Rico Caribe siendo parti di Merca, no ta considera mas Merca. Separa di Puerto Rico, Aruba so lo tin Ritz Carlton y un Sint Regis cu ta the top of the top di ora bo ta papia di hotelnan di cinco strea, hotelnan cu ta cater un mercado afluente, un mercado di hendenan cu tin un poder di compra superior, un clientela cu ta exigi mas, pero un clientela cu ta paga mas. Bunito hotel, un hotel cu tin apartamento tambe den dje, cu tin presidential suite den dje, ke men nos ta bay, nos ta bay haña un hotel di luho. Pero e proceso di construccion ta bayendo full fout. Ku hopi ilegal, ku hopi trahadó ku ku di kual e doño di kompania di konstrukshon no ta aportá i no ta kumpliendo ku leinan vigente di gobièrnu, di impuesto, di Dimas i di SVB. Kiko abo komo ministro enkargá ku labor ku ta pro klaro pa tin pa tin mas trabou pero ku bo ta tumando nota di e desòrdu ku tin na Sentrillo, señor Glenbert Croes? Por ultimo minister e tema di Sint Regis nos bin comprende cu a bay haci algun raci banda y a bin haya hopi pero hopi trahador cu ta trahando indocumenta cu no ta aportando na e fondonan social entre otro SVB. Con minister ta mira e desaroyo aki di pa locual ta e situacion di dunamento di permiso ta sinti cu kisas a tin algun caminda cu esaki por ta trunca? Danki pa e pregunta. E ta hopi importante loke bo a señala. Nos SVB a hasi investigashon riba nos propio instrukshon. SVB a bai hasi kontrol, Dimas a bai hasi kontrol, Labor a bai hasi kontrol i loke a konstatá einan no ta bon i por lo kual ora ku esei ta e kaso e filter, e skrutinio pa pa permiso ta bira mas riguroso. Ke men bon ehèmpel na pidi trabou ta fundamental pa nos. Sint Regis ta un proyekto hopi importante pa Aruba. E nòmber di Sint Regis ta hopi importante pa Aruba, por lo kual tambe nos ta deseá pa mira esei wòrdu reflehá den e kondukta i realisashon di e proyekto. E unda ku nos por pone Preshon positivo pa un bon kondukta na pi trabou, nos lo hasi esei ku e kontrolnan, e kontrolnan korektamente manera bo a señalá. E úniko kos den e sosiedat ku nos ta biba, bo bisa erornan tin konsekuensia. Si bo tin trahadó ku no ta registrá na SVB, tin multa. Si bo tin trahadó ta traha nan ilegal, tin but. I eseinan ta, kon ta bisa, atministrativamente ta wòrdu atendí. Sin, kon ta bisa, sin distinguí ta ken òf ta ko, no. Eseinan ta straight forward i eror tin konsekuensia den sosiedat ku nos ta biba pa asina sigurá ku kontratistanan lokal, yunan di tera lokal haya trabou i nos tin un maneho proaktivo pa koperá pa pa ora ku bo no por haya trahadó bo bin ku trahadó di afó. Pero un dado momento nos ke weita un un kondukta responsabel. I i nos ta spera ku den e fase final aki Sint Regis lo sa di terminá e proyekto di nan ku ta hopi importante pa Aruba di un forma eksitoso. Ta e deseo ku nos tin no solamente pa Sint Regis, manera boso sa ayera ta tin akshon di firma di San Nicolas Business Association pa Hotel Secrets, mi mes a bai yanan pa mustra mi apoyo pa e hotel i tur otro proyekto positivo pa San Nicolas i pa henter Aruba nos lo ta inanan pa apoyá. Esei pues ta señor ministro Glenbert Croes papiando riba e maneho cu tin, e descontrol grandisimo cu tin na Sint Regis. E unico cos señor ministro ta cu manera bo bisa bo ta warda lugar pa compania y construccion, compania di construccion local, awel amigo minister ta compania local mete echando baina aki, ta compania extranhero so, compania local tambe. A disidí di yena nan kompania ku hende indokumentá i kon nan por haña permiso awor? Esei mi ke wak. Si tur tempu nan tin komo doshen trahadó ilegal sin inskribí na SVB, bo ta bai duna e kompanianan aki permiso awor? Ta kontentu di tende ku ora kompanianan aktua den forma di shouro ku e skrutinio Pa duna un permiso ta bira mas riguroso. Nos a sostené bo den esei, señor Cruz, pero para duru, no dobla, pasobra ta bai bin preshon. Pero un kompania ku ta kapas di tuma tantu hende indokumentá, evadí belasting, evadí su primanan sosial, un por bin mañan ku un kari palu pidi bo pa permiso pa e mesun hendenan ei. Bo faya kaba. Bo faya kaba ta kla. Bo por tin kontakto ku yu di doño pa por drenta den e konstrukshon, pero bo a faya ku outoridat. Anto di bo no ta digno pa un kompania pa bo haña permiso mas tampoko. Pero ban mira kiko gobièrnu ta disidí na e parti final ei. Pero shona na e parti final ayera ta tin parada di kultura, parada na Brazil, selebrá dia di Brazil. E aña aki ta mas grandi ku nunka. Mas o ménos mil hende ta tin riba pia den diesdos diferente grupo, tres banda, desko, etc. Kontento di menshoná tambe ku a bin un grupo di Kòrsou bin Aruba pa partisipá den e parada di Brazil, un grupo di Kòrsou. Bo minister tambe ta ei? Kla, e ta dibi so. Ah, mi ministro! Pero e tabata baila. Anteori e e esaki tabata e e parti di imagennan di lokual ku a sosodé ayera. Tur hende ku a bai a gaba mashá e organisashon, e gruponan, e e e e e tur hende uniformá. Klaro hende tin gastu pa prepará e trahenan aki, trahenan típiko. I i i i tabata un ambiente fenomenal, no solamente di e partisipantenan. Bo mira Mervin? Pero ho e e si e ta den e grupo di Bernardina Gorvel segun mi. Pero tambe hopi hende kantu di kaminda ku a bai sostené e partisipantenan i komo tal mester menshoná ku lokual tambe un kolega di nos Janice Thiel a a komentá na mi ta di ta hopi kontento di mira hopi mucha I hopi hóben. Esei ta mustra ku nos kultura lo tin futuro, pasobra esaki mi segun mi ta Mervin den dje, bo E e e e e trailer aki di señora Bernardina Grovel. Asina tin un par di trailernan aki i i i i i bo ta wak e partisipantenan masha smak. Esaki lo ta riba musika di karnaval, musika netamente krioyo, kultural, etcetera. Pero entre otro ku e kanshon ganadó di e aña aki, Robert Maduro. ku ta Robert Maduro, Laga Kaya Papia. El a inspirá riba enfoke ku nos ta bisa tur ora Kaya ta papia, awel riba e inspirashon ei el a presentá su kanshon. I el a gana, no? El a gana. E ta di ki ora bo bai ku enfoke. Un salí, un ganá, ruman. I nan con di perde, empatá. Enfoke bo ta gana sigur. Pero Speed, mi un saludo pa bo. Sí? Sí, nan un saludo pa bo, saludo pa bo. Ta ken e? Ah, con di amor, amor, amor. Gaña? Pone, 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 pone. Conocí conjuntamente con nos minister Xiomara Maduro. Con bai Cuba, como ta pasando e tremendo? Hopi dushi, cultura bo tin cu hibe y nos ta akinan ta biba na nos cultura awe. Rey, um, saki ta mas o menos cuanto tempo boso nan ta aportando pa e, e celebracion aki? Bon, di basta tempo caba semper mi ta na banda akinan, prome como parlamentario awo como mandatario di cultura semper mi ta ey. By the way, esaki ta 24 ora bo website. Bo laga pabien pa boso tambe di dia di prensa. Mi ta pi. No sé, no sé. No, ma bisa semper, amor ta existi di hopi manera, ke men danki pa tanto amor. Tanto amor me confunde! Pero pa mi decha bo si man pa bo show. Sunchi pa bo tende. Amor ta bin di tur manera. Hasta dor di un sunchi. Eh. Sunchi ta gratis. Un chunchi. Un chunchi ta gratis, minister. Mi ta masha contento. Danki, señor, señora ministro, pa bo palabranan y bo deseonan di feliz dia di prensa. Pero tin biaha cu politiconan, bo no tin cu scucha nan palabra, bo tin cu mira nan accionnan. Pa banda bisa pabien masha bon. Bo sa organisa evento na Futura cu tur hende cu flanel, pabien, danki prensa. Sexo sport. Sexo sport, comemento cu bebemento cu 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 Champaña. Champaña. Mira aki, mira aki, mira aki. Pone, pone. Kelki. Pone, pone, bisa pabien na prensa, mira aki. Wai, wai. Un aña cu bo ta bo ta progresa den locual cu ta bo metanan, bo deseonan profesionalmente tambe y bo por sigui cu cu bida y salud Pa bo por sigui informá komunidat i ehersé bo trabou. Salud! Pa competí ba prensa, pero ba wak 24 ora nan, ba wak awe mainti nan, ba wak radio boguí nan, ke men esunnan ku ta krítiko No No ta bon ta bini. haña invitashon pa bai bebe champaña. Esnan ku ta leme gobièrnu otro bai. Esun ku ta dependé di gobièrnu, ku ta traha ku gobièrnu. Hopi di nan a wak potrèt di nan ta riba payroll di gobièrnu. Nan ta nan ta traha riba payroll di gobièrnu, anto nan ta periodista tambe aparentemente. Pero nos Tambe kai Kòrsou, e tin un e ta tin un bon mensahe pa e hendenan ei. Nos no tin El spera hef Tele Kòrsou. Tele Kòrsou. Ke metro kai? Kom? Kon mi? Ah, Yves, Yves Cooper. Yves Cooper. E ta tin un manda un mensahe. Eso tin fuerte sí. Pero la bisa nan nan dos berdad. Pero e ora mi ke men mi ta tuma bo pa bien. Pero bo invita mi pa bo fiesta di prensa. Anto na futuro kaminda henter e famia ta. Bo ta comprende? Bo ba tene solamente ku e hendenan liga na gobierno. Ta ok. Pero esei ta prensa. Eiden mi mira muchu hende. Contento cu mi coleganan, boso a invitacion, boso a bay come, bebe, boso a champaña, mimosa, leuk. Pero ta pesey boso no bay conferencia di prensa awe bay Awe niun di boso bay. Tur esunnan ca bay bebe den futuro ayera. Niun ta bay conferencia di prensa. Ami wak boso na conferencia di prensa bay haci pregunta na ministro Glenbert Croes. Pero no sin invitacion, sin aviso. I nos no ta invitashon pa pa konferensia di gobièrnu Nos ta bai sí. Nos ta bai sí. Nos ta bai A bos tur ta klaba. haya, bos no ta bai. Bos ta haya, I bos bos riba ta bai. payroll. Boso tin ku bai eigenlijk, pasobra bos ta wòrdu pagá ku plaka di pueblo. A nos no, nos ta dependé di komersio i di e pueblo ku ta ku nos. Pasobra e pueblo sa ku ta p'esei mes nos ta bisa e ministernan ku gobièrnu ku i tur hende nan dos plaka di bèrdatnan pasobra nos no ta dependé di niun. I si mester nos dal un beto ku nan tambe. Nos ta bon ku nan sí no. Nos ta mihó ku e ministernan ku e chupadornan ku a bai di prensinan. Pa boso sa. E unda nos ta yega, nan no ta yega. Pero, anos no den e fiesta ni, ruman. Tene aki, na kas tin tur sorti ku alkohòl kaba. Mi mester bai serka minister pa mi bai chupa mi Pa bebe mimosa. Pa bebe mimosa. Mi di me ta gusta mimosa, ke mi tin. Ai, ai, ai. Awe bai sinta na Wine and Dine su restaurant mi ta dal un bon mimosa. Nan a bisa nos djawe kaba. Ku djaranson awor nos mester kumpra kuminda. Djaranson awor dia seis. Si, si, djaranson dia seis. Dia shete nos tin korte. Dia shete nos tin Rocco su kos p'e. Awe ta di kuator nos tin abogado kinan. Eso si. Ahora ban a lihe Awe ta di 4 sin abogado. Eh, pero e djaranson ta dia di Boneiru. Anto Jairo Buchi Kunuku primintí ke ta trese kabrito stobá ku funchi pa nos. Anto na den fogon. E ta afgesproken kaba, ta bisa na holandes. Oye brother, bin ku di bo ta, nos kome kinan. Dos or, bin ku e kayente, dos or kayente. Kayente, kayente, dos or, karbon. Manera ku nos a kome den e kunuku. Jairo, djaranson nos yu kome bon, pasobra djaweps mainta. Nos ta bai duru. Nos ta bai duru pa Rockalicious. Paso, manera pèrdè kaso aki, E tin cu tuma su retiro. Rockalicious, no Rocka Flavor no. No, Rockalicious. Rocka Flavor ta homber drechi. Ja, Rocka Flavor ta homber drechi. Homber di un cas. Rockalicious tin mas cu un cas. Zonder vaste woon of verblijfplaats. Pero en todo caso, djaweps el a reta nos y nos a ret'é bek. Nos di cune si, bo perde caso, bo tin cu bay. Bo tin cu Pero nos tin informacion di mep caba di paden cu su caya ta hot. Y, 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 bo sa, e perde caso en ta bay haci chance pa tuma retiro. Segun mi, nan mes ta bay core cune. Check e potret pa mi, Benny. Esun di e sospechoso. Pasobra na parti final di su informe. E koki ta berguensa nacional. Mi ke bisa algo. Señor Ministro Rocochon ta tin un par di dia afo. E tin rason pa no ta ey. Ta rasonnan medico. Di su di su miembro di su famia e mester a biaha ok nos no ta critica malesa di hende asi wega cune pero su waarnemer e ministro cu ta interino di husticia. Tanto hende cu bo por manda. Mi ke men bo ban ta serio gobierno. E koki ta un PG ta huramenta dilanti gobernador no. Ban ta serio ruman. Na Corsou Na nos isla ruman Kòrsou tin un página riba Facebook ku yama Einan Nos Ta. Anto mi ta kier tin e momento pa bintikuater ora bin un página asina riba Aruba. Einan Nos Ta. Paso einan nos ta. Paso einan nos ta. Mira kiko ben ku aki. Mira un bèrgwensa ku nos nos ta bai Huramentá señora Amelín Flanegin komo Prokurador General. Prokurador General ta e persona ku e funshon di mas halto den hustisia di nos pais. Despues di Minister van Justitie, e ta esun e ámtenar di mas halto ku ta ehekutá maneho di e Minister di Hustisia. Amelín Flanegin ta huramentá dilanti Andy Cruz komo waarnemend Minister van Justitie. Un homber ku ta será. Un homber ku bai será pa mafiamento di plaka di loto. Pa dede largo. Pa dede Pa enrikesé largo. su famia. E ku su famia ku tur. Bo wak nan famia, tur bo tin ku yama mi un nomber pasobra nan tur a probechá. Un mas ke otro. Anto awe un PG ta bai huramentá dilanti e minister ei. Mi ke men, mi ta kritiká e PG. Mi ta critica Paso, señor gobernador. paso en por yuda. Un te, un te a invité. Mi no ta ni critica Andy Cruz. Mi ta critica nos mes. Aruba, einan nos ta. Paso con, boso di con el a huramenta su dilanti? Paso nos mes a vota p'e. Nos mes a pone den e funcion ei. Nos mes a permitié teinan. Nos tur a keda man krusá, nos a hari ora el bai riba lista, mi ke men kon un hòmber ku ta sospechoso. Awendia yen preshon riba Mike Eman ku, ah bo Benny Giveño, bo bai riba lista, bo ta sospechoso. Dikon Andy Cruz si por a bai riba lista di mep? Niun problema tòg? El a bai será. El a pèrdè tur kaso ora ki tefi trabou. Dikon el a bai riba lista? Tòg. Anto bo ta bo ta hasié ministro di enseñansa, anto En di un punt di skol? En di un punt di skol, pero pa bo hasi e doló mas grandi, bo ta permitié pa e neem war pa minister di hustisia. Dikon bo manda Evelyn? Anto pa un PG huramentá dilanti un ex sospechoso. No bin bisa mi wou ku bo ta sospechoso, pasobra tene aki, den e poko ku bisa di lei, no ta eksistí ku nan ta detené bo anto bo ta testigo. Nan ta detené bo ora bo ta verdachte. Nan ta bisti bo un bui ora bo ta sospechoso. Hendenan normal no ta kana ku bui na landsrecherche. Ora bo ta bin na landsrecherche ku bui, ta pasobra bo ta será i pa bo ta será bo mester ta un verdachte. Laga nos komprendé otro bon pa mi tende yoramentu mañan, E ta verdachte, e ta nada, e ta kiko. Mira aki, taba pone bui riba su man. Anto keme un bachi anochi, el a bai tambe para banda polisnan den e Song Festival. Komo Ministro di Hustisia interino. E kosi den fin di siman tabata un sla. Den cara di husticia. Anto mi ta spera señor Ramalin Flanegin awor bo bin drecha e locual cu el a bin haña akinan. Pasobra e portret aki ta bay pa bida. E con aki ta bay. Diego pa huramenta. Ta pa semper nan lo keda corda bo cu un PG na Aruba a huramenta dilanti un ex sospechoso. E ta berguensa. Pero manera mi a bisa bo, eynan no sta. Nos tur a permitié. Eynan no sta. Top di polis tin un evento pa siman di polis, anto un homber cu ta cera na wak di polis ta bin tira discurso. E hendenan cu ta duna e awa cu pan mester a. Heran di cu saluere ho. Nan mester a duna e awa cu pan den cel. Awe nan di cu saluere, ah men Dios a yega akinan. Berguensa rumannan. Berguen, e berguen, esaki no ta un berguensa pa mep. E ta un berguensa nashonal. Pa nos pais. Pa nos pais. Ku un PG ta huramentá dilanti un ex sospechoso. Berguensa. Che. Fis. Esei ta e palabra. Fis nos a hasi ku nos hustisia. Rebahá ful nos P'esei mi ta bisa bo, señora PG. Nos ta na bo benefisio di duda. Nos ta bai laga bo traha. Ta pa kabi yega. Ta bisa bo si, señora. Bo karga ta pisá. Pasobra e ultimo añanan ta un desaster tin den husticia. From top to bottom. Ta hopi huiswerk bo tin bo haci, hopi trabou, nan ta bay rabia cu bo, pero nos ta priminti bo djawo. Tanten cu bo ta bezig cu opruiming pa haci husticia miho, confiabel, transparente y husto, Bo no tin problema ku nos, bo por konta ku nos. Paso ta hopi huiswerk mester por hasi. E kaso di djaweps awor no, señora PG, ta un ehèmpel di kiko mi ke men ku bo. Kuater minister di gabinete aki, kuater minister a sinta huntu ku PG pa buska un manera pa sera Patrick ku Speed. Sera penalmente, sera nos, pasobra nos ta muchu kritiko. Kuater ministro. Andy Cruz ta un di nan. Prome ku señora a yega. Prome ku señora a yega. PG a bis'é, Ami ta bai sera niun periodista den ehekushon di nan trabou. Si bosnan ke, bai kuminsá kaso sivil. Rocco Chong a disidí purba su suerte ku kaso sivil. Nos a topa bo den korte, ruman. A nos sa kon nos a traha, nos sa kiko nos ta papia. Abo ta igual kiko bo a hasi. Pero e kaso, señora PG, Ta mustra bo e fisedat ku tin den hustisia. Kon Rokochon a pone su hendenan, pionnan, na lugánan stratégiko pa e por hasi i deshasí den hustisia. Ku awendia bo ta hasi un nombrashon di un direktor den hustisia i bo ta negoshá un misdrijf den dje, ta mustra bo ku nos hustisia no ta sirbi pa nada. Pa nada. P'esei nos a bisa ku bo no ta íntegro. P'esei bo no ta íntegro. Bo no ta íntegro. Kaminda ku nos a hasiba un pregunta na 2013, bo tabata sospechoso? Bo a kontestá ku nò. Bon, nos a pasa bo kontesta. Pero bo kasá, e tempu bo hiba e korte pa diborsiá ainda. Bo kasá, ku tabata komisario, a duna un entrevista bisa ku nò, tin tres polis mas enbolbí. Aparte tres nan. Aparte tres, tin tres polis mas enbolbí den un investigashon interno. Kaya ta papia ku abo ta uni nan, nos ta pone pa un trabo. Bo ta bisa no. Awel djaweps awor nos ta bai sa di Vanessa Chong ta ken e tres polisnan ta anto. Paso nos ta bai sit'é. Paso nos a sit'é. I tur di hustisia. Paso e mensahe final ta, hustisia na Aruba awe A bira manera un kartel, un gang di hende ku un a hasi fabor na otro, un a dèk pa otro, un a tapa pa otro, anto awor nos tur ta bai yuda otro. Awel nos ta bai kibra e kartel ei. Kere nos. Nos ta bai kibra e kartel ei. Una bes bo kibr'é nan tur ta bin abou. Anto e ora ei señora PG ta bai haña un chèns pa por manehá hustisia na drechi. Pasobra te ku awoki loke nos ta mirando no ta mustra bunita. I tin par di keho ku ta bai wòrdu entregá ainda, no di nos, di tòp ámtenarnan. Tin tòp ámtenarnan femenino ku tin keho pisá pa entregá kontra tòp ámtenarnan di hustisia pa sexual harassment. Nos ta masha pendiente di e kehonan ei, pasobra nos a tende ku keho ta bai yega na PG. E señora PG nobo ku ta bai drenta haña kehonan pisá di kual e mester bai Investigá a bula kabes di poko hende haltu den hustisia. Nos lo sigui e kasonan aki tur di serka. Pasobra nos no debe na niun. Pero mientras tanto, na República Dominicana nan ta corona Miss República Dominicana den un forma diferente cu esun na Aruba. Poco dia ey, ora nan a corona esun na Aruba, bo no a mira Carol Cruz. Bo comprende? Bo no a mira Carol Cruz pasobra bo ta mira e lomba di Ursel. Pero na República Dominicana, ora bo ta un biaha bo ta corona e Miss Ora bo ora ke sali Miss República Miss República Dominicana e ora mi ta mustraba e ora kon bo tin ku koroná un Miss na momento ku bo ta bai ke sali. Un kurso. Ursel, pa next bia bo e koroná. No, mi ta kere bai ni dos bia tampoko. Bo no sa nunka nan. Segun nan nan ta El a bisa nan invit'é tampoko. Ke men ta di karambola mi ta kere pa yuda paga. Hermano, bo nunca ta duna lomba den un certamen di Miss. Y bo no por bay cu un jump up di cuatro ministro pa pone un simple corona. Asina ta corona Miss. Aki ta na Miss Republica Dominicana. Mester menciona cu djasabra tuma lugar e eleccion di Miss Colombia. Ta di tres bia cu tin Miss Universe Colombia. Y nos tin cu menciona cu ta pa prome bia den historia Cu un señora casá Cu yu. Cu yu. Ta sali. Ta sali Miss Universe y ta bay participa. No, Miss Universe no, Miss Colombia Miss pa bay participa na Miss Universe. Nan ta yama Miss Universe Colombia pa bay participa na e evento di Miss Universe na november diesocho. Pa prome biaha e biaha aki bo por ta bo por ta casá, bo por tin yu. Bo por ta homber bira muher nan. Esey nan tin un par di tempo caba cu nan tin transgender. E ultimo transgender ta di Hulanda, of e aña aki tin un di Hulanda, pero ta tin un bia caba di Italia na 2018. Aki ta di dos bia cu ta bay tin un di e representante di Hulanda ta un hende homber Cu a bira. cu a bira hende muher. Y e ta bay representa Hulanda. Y si bo ta na estado tambe bo bay participa. Bo bay na estado tambe participa. Anto den caso aki Carol Cruz di Aruba. No ta na estado by the way. No, no ta na estado. Tur hende a bisa no ta na estado. E casá bisa mi na ta train si, pero no sali sa. Even, even voor de duidelijkheid. Te ainda ta, Training. te ainda e ta losse flodders, pero Ta tin training si, pero no ta di cuenta na estado. Anto e tabata na Barranquilla pa e eleccion aki di Colombia. El a e tabata presente hasi un portret di dje Carol Cruz hunto cu e Miss Colombia, Miss Universe Colombia y ya nan ta amiga caba pa hunto nan bay door di proceso di preparacion pa bay Miss Universe e e certamen final diesocho di november na San Salvador. Ke men Bon lugar tambe. Carol ta ta druk bezig despues dje ke ta bay New York pa pa curso di pasarela cu kico cu public speaking ke men nan ta bezig cu tur esaki. Completo. Y I i i Alto Comisario tambe ta gusta Colombia, bo sa? Tene la canto cantiga. Aha, che parti flor. Maneta mochai mese ta, brother. E, segun mi la bai Colombia un biaha, dos biaha. El a gusta e Ya, cantica. el a gusta e cantica caba. En ta, en ta kere mas den huppelen of, of e musicanan di, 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 di Surnam, of e huppelen di Hulanda of e caminda ke el a bin. Ha? Ok, pero pone toch con e ta bisti e con e por ta esa. Bai di digma dilanti ora ta parti flor. Bai ni jale pa mi. Wai, wai. Tin música? Sí. Era bai hombre, estilo colombiano. No, porque me me corté, no me corté. E muziek, pero por ta un siquiera dos secondes sin aquí, ora ta parti flor. Jale pa dilanti. Bai dilanti, bai dilanti, want ik dilanti por Pero él canta cierto, con No, de play, de play, no, él canta no. Él por canta. El acordeón me gusta, es hobby grande. Esaki ta Alto Comisario Ramon Arnhem partiendo flor durante e Song Festival di Husticia. Forward, Di forward, polis, babake. Caminda bota e mea bay duna flor. Mira aki, meneer Arnhem, ta basta problema bo tin bo curpa den dje aki. Pas di me bo tin dos plaki style. Anto wowo e parti flor me di e damas nan ta problema so bo ta busca na casa amigo. Cu su sombré colombiano. Su bril. Su bril di artista. Anto ta como tin ami coi di freeway cuando ta bishi na Colombia e con? Ruanda na Venezuela sua. Na Colombia tambe ta bisa Ruanda. Mi so, no, mi so. Por ta na Colombia. Partiendo flor. Papito comenense, papito bo ta papito bo ta un flor. Ta parti flor bo tu hende. Completo, completo. Abo pone cu ambiente den den e Song Festival ey. El a gana e show tambe segun mi, no? Claro, la que perde ta kita tur trabou. Aruba esaki na final di otro noticiero di Enfoke pasobra tin un cani stobá ta wara nos aki y ya bo sa nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Esunchi di energia. Pa asina bo tin un siman kompleto, yená ku energia. Un sunchi di enfoke ta bal hopi pa bo sa. Te mañan si Dios ke.